Ассаламу Ӏалайкум. Суьйре дика йойла массеран. Тахана вай юха вай арадахар, вайн депортчара и хӀума дуьйцур ду, Хусейница тахана нохчийн маттахь лахийр ю вай стрим. Тахана вайн 10-гӀа де ду, декабрь месяц, канал Реалити. Так, хӀинца ас Хусейн включить во шуна. ТӀаккха вай къамел дийр ду вай Хусейница, цига Австрехь долу гӀуллакх дуьйцур ду вай. Так, собар делаш. Так. Хусейн, ассаламу Ӏалайкум, суьйре дика йойла. Звук хьала ца латийна хьуна, Хусейн. Звук хьала ца латийна, Хусейн. Микрофон хьала ца латийна. Хусейн, выключи микрофон, аьлла яздина ду хьуна тӀе. Так, ну, это на скайпе, на скайпе, Хусейн, на скайпе. Нету звука, вот у тебя выключен микро, ты его выключи, вот, включить, ну на. Ассаламу Ӏалайкум, суьйре дика йойла, Хусейн. Дала веза, ассаламу Ӏалайкум, массаьрга, ва Ӏалайкум ассалам. ЛадугӀуш болчаьрга. Хусейн, тахана вай шиммо барт ма бара, нохчийн маттахь дуьйцур ду вай, тӀаккха чӀогӀа уьш чӀогӀа йоккха проблема ю кхара. Нах арабахар, Россия дӀабалар, цунах даьсса шу тахана иза деношкахь аша Австрехь митингаш йина, аэропортехь митингаш йина, тӀаккха дӀабелла цхьаццаберш. Цунах лаьцна дийцина вайшинга, Хусейн, вайга, мила ву араваьккхинарг, хӀунда воккху, иштта по порядку хир долуш, я дага дац? Юха, ассаламу Ӏалайкум, накъостий, вежарий. Тахана вай нохчий, Европе Ӏаш долу нохчий, вон хьолехь ду-кх вай. Бакъдерг дийцича, и вон хьал, как бы вай дукха хьолехь, вай ваьш бехк а болуш хуьлуш хӀуманаш ду иза. И хьалха дуьйна дӀа вай чӀогӀа дийцина ду иза. Со хезаш вуй? Хезаш ву, хезаш ву. Масса. Суна хеза. Хьалха дуьйна дӀа, шаршка, и кхуза къамел деш ву Европехь, кхуза дӀадаханчуьнгехь, Австрехь. ХӀара сурт тӀехӀуттур долуш ду шуна. ХӀара даима хила йиш йолуш дац шуна, хӀара вай лелош долу хӀума дуй. И даима социал хир долуш дац шуна. Даима цхьа паргӀато юй вай тахана йолуш йолу, иза хир йолуш яц шуна. Ну, вай нохчашна дукха хьолехь, ала мегар ду-кх, дукха нахана лела ца хаьа, шаьш мичахь ду ца хаьа, мича кхаьчча ца хаьа. И йоккха проблема ю. Кхузахь дина цхьа поколение вай тӀаьхье хьалакхиъна вай кхузахь. Школе бахана, деша а деш, университеташкахь бу, студенташ бу. Но вай къомана таханлерчу дийнахь накъостий бац уьш. Я хила лууш а бац таханлерчу дийнахь накъостий. ТӀаккха вай хьал муха ду аьлча, Ӏедал кхузахь Францехь, Австрехь, Германехь, массанхьа ойхьаза долуш ду вай царна, вай тӀекхийдаш ду, нохчашна тӀекхийдаш бу уьш. Ну, тӀекхийдаш бу бохург хӀун ду, кегий нах буй кхуза хьалакхиъна, кегий нах, как бы гӀазкхийн маттахь аьлча, слава, нохчийн маттахь муха ду ца хаьа, слава дуй, цхьа деза, еза цхьа мур бу иза, вай къомо баьхьна ши тӀом болчу хенахь, нохчаша тӀом бина, гӀардойла-кх вай, дуьнен тӀехь гӀардойла, тӀемалой, цхьа къонах къам, иштта и къам ду бохуш гӀардаьлла. Юха хӀокху Европехь хьакхуьйсуш болу кегий нах вайна дагадогӀу, цкъа гӀазкхаша юкъатуьйсуш 95-й регион ю, хӀун яздинарг регион ю бохуш, ура, 95-й регион. Ичкерия 95 бохуш. Да, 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 ЧРИ 95 бохуш. И дешнаш ловзо дуьйладелар. ТӀаккха нийса дӀа аьлча, дац, юха болу накъостий, юха болу дайша, наноша, 95-й регион, и регион Российской Федерации ю шуна. И до бежан уьстагӀан тӀе лерг тӀе цхьа бирк хӀокху тӀетоьхна. Иштта и бирк ю шуна тӀетоьхнарг, и дӀа ца олуш дац цаьрга, вай пачхьалкх яра, вай кхуза хьадахкар бахьана дӀа ца дуьйцуша, ши тӀом хилар дӀа ца дуьйцуша, цхьа а хӀума дӀа ца хьахош, аса нахана хӀокху холе тӀе далий. Иза таханлерчу дийнахь кегий нахана хаьа шаьш нохчий дуй. Кегийчу нахана хаьа шаьш нохчий турпал нах буй. ТӀаккха чечена бохуш, дойчу маттахь аьлча, немцойн маттахь чечена бохуш, тхо иштта крутой ду бохуш, иштта лелаша, дӀадаханчу шерашкахьа, шина-кхаа шарахь цӀера хьатуьйсуш майканаш ма ярий, тӀе хьалха автомат яра, Калашников сурт долуша, тӀехьа Чечня бохуш и дара. То есть иза цхьа радикализация, как бы есть, цхьа ши агӀо ю радикализация. Цхьа агӀо религиозная радикализация, радикализм религиозный, и адама динах ца кхеташ болу адам, цхьа арабизация олу вай цунах кхузахь дац. И кегий нах, динах цхьанна хӀуманех кхеташ боцуш болу кегий нах, и церан хьеха а оьций, цхьа нах дац, Сири дӀахьажабо, кхечанхьа дӀахьажабо, до Франция цхьаъ гойту, иштта оцу хьола тӀе бохуш. Хьекъал ца. ШолгӀаниг, шолгӀа агӀо радикализации, иза кхечу кепара религиозный фактор йоцуша, ну, мы чеченцы, мы такие сильные, крепкие бохуш. И оцу нахана внушать деш, оцу нахана и хӀун ду ца хууш, чечена боху хӀун ду ца хаьа, тӀом хила ца хаьа, аса ма бахара. Оцу шадерг кеппе хӀоттийна йолу кеппа, оцу истори йойуш ца хилча, вай къоман истори йойуш ца хилча, оцу нахана шаьш хӀун леладо ца хаьа, царна хеза шайн дайша, дедай, ну, вай къам эр ду-кх вай, дайша, там, ден вежарий, накъостий, да, аса тӀамах чекхбевлларш бу, уьш чӀогӀа турпал нах хилла. Кхузахь турпал хила, Европехь турпал хила, ну, проблема ю-кх, сложно ду-кх, и героизм йий, цхьана лаха а леха, цхьа цӀера юкъера хьаваккха веза, я цхьа хӀума дан деза, цхьа меттиг лаха езаш ю, и героизм дӀагайта, майралла, турпал дӀагайта. ТӀаккха и меттигаш кара ма ца йой. Юха хӀокхара хӀун до, кегий нах тӀаккха ара а бовлий, афганцех летта, кхечарех летта, тхо нохчий ду олий, иштта дӀалелаш бу-кх уьш. Со хезаш вуй, Аслан? Ву, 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 Хусен, чӀогӀа дика хезаш ву. Вуй. Ас хьо юкъах ца воккхуш хоьттуш вуй. Я, мегар дан, сан цхьа хезаш вац. Не, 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 чӀогӀа дика дуьйцу ахь, ладугӀуш ву, Хусен. Ас бу кхузахь Европехь, ну, Австрехь дуккха болх бина кегий нахе, царна болх бан а бина, ас беш вара со, юха дайш-нанош, цхьа тӀаьхьара заман чохь юххе ца буьтуш и кегий нах буй, кхоьруьйтуш, кхоьруш, кхерабеш, кхерамаш туьйсуш, оцунна юххе ма гӀо, кхерам бу цунна юххе вахча бохуш, и хӀума а дуьйцуш, и кегий нах тӀаккха баха меттиг ма яц церан, цхьаммо хьехам беш ца хилча, цхьана меттиге оьхуш ца хилча, тӀаккха уьш парке дӀабоьлху. Парке дӀа ма баханехь, цигахь шайх тернаш карабо царна, цигахь афганцаш хуьлу, цигахь сирийцаш хуьлу, цигахь тайп-тайпана нах хуьлу, хьабаьхкина диканаш хуьлу, дукхахьолехь гӀонаш хуьлу. Иза гӀочара оцу шайн реллаш тӀехӀоттабо, хӀума лачкъо Ӏамабо, таблетка кхалла Ӏамабо, мах тоха Ӏамабо, хӀума лачкъо, ну, разный там, и хӀумаш Ӏамош ду. Оцу хьолехь вай ладугӀуш хилча, хӀуттуш долу сурт, тахана хоьттина сурт, Ӏедалан собар чекхдолу тӀаккха, дац, кегий нах нохчий хьалоцу, чу вулу, хьалоцу, чу вулу. ТӀаккха хьекъал дац иза нохчий, кегийний хьекъал дац, ша хьалаьцча мукъане ша россиянин ву со ца олу. Ша нохчи ву олу тӀаккха. Хьо нохчи ву, хӀара нохчи ву, тысяча нохчи ву, тӀаккха Ӏедалан уже кӀорга дина, полицина кхузахь, полици царна кестнаш къамел до. Цара цхьа тӀехтоху иза, шу кегий нах, иштта Ӏатташ бац, харцахьа лела, чу боьхкича цигахь харцахьа лела боху. ХӀинца хӀара сурт тахана хьан артистар дуй, законаш, кхин Ӏа ца Ӏийна кегий нах. ТӀехула тӀе хӀун ду, Ӏар цхьа агӀо ю, шолгӀа агӀо пропаганда ю вай цӀера, кадыровцаш олу вай царех, и пропагандисташ олу, в общем, обрусевшие нах буй, церан хьа баьхкина кхузахь гӀазкхийн пропаганда, путинский пехотинцаш бу кхузахь лелаш. Цара иракарахӀиттабо и кегий нах. Цара дойна юкъа хьехабо уьш. Цара даже ахча а луш, тхан провокацеш лелайо цаьрга. И гӀардаккха вай нохчийн гӀуллакх ду, цхьа Путин догӀу дӀа а хӀоьттина, цхьана агӀора, Европа пожалеет о том, что приняла чеченцев, бохуш, и къамел деш ду, тӀаккха вай нохчий, и цу дешнаш кхочушдеш санна дац, кхочуш хилийта санна, и болх беш дохкуш ду. ХӀинца тӀаьххьара тхо 3-го, кхозлагӀа декабрехь, Венера 27 стаг ца хьажийна. Нохчий бу шаберш буй се, Хьусен? Ну, бац цигахь, гӀалгӀай бу цигахь, дагестанцаш бу, кхо зуда ю. Дукхахберш нохчий бу? Цхьа зуда дагестанка ю, цхьа нохчи ю. Ну, кавказский, северокавказский олу цара царех. Уьш бу ца хьажийна. Тхо ара а дойла, ну, кхузахь культура Ферайн Ичкерия боху цхьа организаци ю кхоьллина. Ара а дойла, совцо гӀерти австрийцаш царна цхьаьний, демонстрацеш йи, лагерь йолчу ара туьйсуш тюрьма ю, цига дӀабигли, цига дахана тюрьма хьалха лаьтта истелча Ӏуьйранна. Юха цигара дахана аэропортехь, аэропорт чу дахана цигахь демонстрацеш йи, тӀаккха догӀу чу баьхкина нах болчигахь цхьа аэропортехь цхьа депортационный тюрьмаш ю. Цунна хьалха цхьана сахьтехь сов цигахь лаьтта, юха хьадаьхкина аэропортехь. Ну, и цунах гӀуллакх ца хили. И гӀуллакх ца хилар хӀун бахьана ду? Нохчий, дай, наной, гергара нах массеран ма буй кхузахь хьабаьхкинчеран, кегий нехан. ХӀинца оццул адаман юкъахь австрийцаш бара цигахь, хӀинца вай Ферайн юкъара хьуна, Аслан, бойза уьш, вай накъостий, цхьацца болу зударий, уьш, ну, цхьа иттех стаг ву-кх вай нохчий цигахь. Шиъ царна юкъахь наной бу-кх, оцу кегий нехан вай цӀа туьйсучеран. Ши нана ю цигахь, вуьш просто посторонний нах бу-кх, хӀинца со саннарш буй, цхьа бала а кхаьчча, цу гӀуллакхна арадевлла. ТӀаккха дӀахаьдча, наной ара сен ца бовлу, бала сен бац, дайш ара сен ца бовлу, я гергара нах, я лулахой, тӀаьхьа хӀиттина бахка мегаш ма дуй иштта меттиге. ТӀаккха адам дӀагича, цхьа Ӏедална дӀагича, хӀара ма кхара лелош дерг дош ма дац, кхарна тӀехь хӀуттуш стаг а вац, я кхеран шайца бала а бац, вали шай берашца бала бац, цхьа хӀума цхьа дӀадуьйцуш дац, олий кхеран. Иштта ойла кхолла кхо кхеран, Ӏедал дуй кхеран. Естественно, цунах эффект чӀогӀа кӀезиг хуьлу. Хьалхарчу шерашкахь маситтаза демонстрацеш аэропортехь йина вай, кема сацадара а даже нисделла, нах юхаберзабара а нисделла хьалха. Но ицу хенахь 200, 300, 200, 300 адам вовшахкхетара ицу хенахь, да, дӀадоьлху цигахь цхьа хӀумаш леладора. Кхузахь общей сложности цхьа где-то 40 стаг хир ву-кх цига веана. 10 нохчий, вуьш австрийций. Иштта организованный гӀуллакх хили цунах, но вайн ма хаара, вай ма дийццара, камера не связь. Ма дийццара, вай ваьш гӀуллакх дӀадахьа дуьтуш дац. Со тюрьма чохь догӀу, тюрьма ю кхуза, Винер Нойштадт бохуш, кхуза Австрехь болчарна йовзаш ю иза, цигахь кегий нах бу, тюрьма чу баьхкина. Хьусен, жимма хьалелийта камера. Хьалелийта со. Жимма коьртан, корта лоцу, вот, кхи, кхи. Кхи жимма. Иштта, иштта кхин. ЧӀогӀа со. Хьусен, уьш и тӀаккха, может, хӀинца вай кхуза хьаоьхуш болу нах бац, уьш дукхахберш, дукхой бизнес яа боху, копейка хӀума яккха а боху, хьийзам бо цӀа нах, ну, дӀа а тарбелла, цхьана агӀо Ӏаш берш кхуза хьа а боху, шен хӀума меттиг ларъеш ца хилча, криминал лелийр яц, я криминал лелош хилча, я цхьа хӀума дина хилча, депорт еш хилча, депорт ма яйта аьлла, кхайкхам вай бича ара а бойр бу, кхерам бац цхьацца болчарна. Царна юкъе нийссам ло, кхерам верг а, хьийзина верг а, вуьйна верг а, дукхахберш. Иштта и хӀунда ду теша, Хьусен? Может, уже ша цӀа вуьйцу верг дӀа цӀа вахийтча аьлла дагадогӀу наггахь, хӀун аьлла хета хьуна? И наной буй, хӀинца хьадеш долу къамел цхьацца болчаьрга хаьттича, шу сен ца даьхкина аьлча, сен бала сен бац шу аьлча, ну, хьаолуш дерг хӀун ду, даьхьаш дац тхо. Ца баьхьа олу? Ца баьхьа. А сенах кхоьру шу, просто депорт ма е аьлла, ну, аьлла. Кхана вайн, Аслан, хӀа, со хӀинца карийсванар, канал ца карош волуш вара со, оказывается. СелгӀан йинчунна тӀехьа юьйш къамел деш хилла. Цара и тема хӀун ю, дуьйцург хӀун ду, хӀокху нахана, кхузахь болу нахана, ахьа ма-аллара, хӀокхуза рицкъ доьхуш баьхкина нах бу, шайн цхьа проблемаш йолуш баьхкина нах бу, туристаш бу, разный адам ма дуй, нохчий валахьа, тӀом хиллехьа, ну, тӀом ца гинарш бу, тӀом бицбелларш бу, я тӀаман дуьхьал хилларш бу, гӀазкхийн агӀора бу, нохчийн дуьхьал хилларш, разный контингент ю кхузахь. Оцу нахана кхузахь мерза Ӏа лаьа хӀокхарна дац, цӀа яха лаьа, цӀа цӀенош да лаьа, йо дӀаса лела лаьа. Эцу митинге шаьш гучубовлахьа, цигахь сурт хӀума доккхур ду олу, тӀаккха шаьш цӀа баха йиш хир яц, цӀерачара хьийзор ду шаьш олу. И бахьана ду. А бер цӀа дахийтича, кӀант вуй, цӀа тесча, цхьа бен дӀа ца хета. И цӀа тасар хӀун ду, хӀинца ас сагатдеш, вай сагатдеш дерг хӀун ду кхузахь? И кегий нах, суна дуккха гуш ма бу и шора дийнахь, гуш бу, дӀадуьйцуш нехан бераш а ду гуш. Царна хууш гӀазкхийн мотт бац, цхьанний агӀор дац, гӀазкхийн мотт бац, цхьанний цхьа класс гӀазкхийн школе ца яьккхина цара. Царна хууш лартӀехь нохчийн мотт бац. Церан карахь профессия яц, цхьа болх, говзал яц церан. Гергара нах кхузахь бу, кхузахь Европехь бу, да я нана далахь, иштта да валахь, я нана ялахь, я цхьанний балахь. Кхуза Европехь бу, вежарий, йижарий кхузахь бу. ТӀаккха и кӀант цӀа вогӀийта, например, да? ЦӀа вахча мича гӀур ву иза? Ну, дехой болччиге, я ненахой болччиге цхьанна гӀур ву. Ну, баттахь, шин баттахь Ӏийр ву цергахь, чу а вижина, да, чу а летта. Потому что цуьнан я болх, я рицкъ даккха шен цхьа говзал ма яц цуьнан. ТӀаккха цхьана хенахь гергара нах эр ду, хьан верзахь, ара а ваьлла, цхьана болх лаха, цхьа леладе, и араваьлча мича гӀур ву и, бел, и ойла ю сан. Юха йиш яц, дӀавохуьйтучун яц? ТӀаккха цунах хӀун хуьлу итоги, да? Или вукхара цхьана полици ваха веза иза, или милици ваха веза, или арми ваха веза, короче, герз карахь долуш, цхьана структура юкъа ца вахча, цигахь болх бан ма бац вай цӀахь. Ну, немцу мотт-м хаьа цунна, хаьа кхузара дӀавахана кегийчу нахана? Хаьа царна, ну, немцу мотт хаарх пайда ма бац цунах. Оцу немцу маттана тӀе нохчийн мотт я гӀазкхийн мотт хаа безаш ма буй, а перевод я хьо веза, я цхьана объяснять дан деза хьуна, и ши мотт хууш ца хилча, тӀаккха хьуна немцу мотт хаарх. Ну, нохчи Ӏемар бу цунна цӀахь. ХӀинца суна хӀун хезий, хӀинца цара, хӀинца цхьацца вербовка еш, хӀинца вай сийсаз деш, сийсаз дохуш, хӀумаш леладо-кх цара вай, хӀинца радикальный дуй, опасный дуй бохуш хӀумаш дуьйцу-кх вайна. ТӀаккха и санна болу нах шера немцу мотт хууш, французский мотт хууш, хьан цӀа кхоьссина волу жима саг, особенно хьал динца связанный волуш, радикальный вуй, изий, важий аьлла кхоьссинарг, цу цӀерачара Ӏедало хьийза а вина, я хьо чу вул, я тхоца болх бе аьлла, эцу компьютер тӀе охьа а вина, болх бе аьлла, болх бан охьа а ва шера мотт хууш, церан штык ю-кх уже готовый, салти ву-кх церан. Именно информационный болх бан. ТӀаккха цо охьахиъна хӀинца и вийна, Анзор дӀавоьллина боху-кх оцу вайн Нохчийчохь, Шалажехь дӀавоьллина. Иза дӀавоьллачу хенахь хӀинца улица цӀарах, табличка, цуьнан цӀарах урам тиллина, цуьнан цӀарах ураме цӀе тиллина, цуьнан цӀарах. ТӀаккха хӀинца юха массанхьа кхайкхадеш, и французехь, Францехь Ӏаш болу вай нохчий, дукха ма буй Францехь нохчий. Уьш сийсаз бан гӀерташ, церан вай массеран ду дам. Ну, и юкъера хӀинца таханлерчу дийнахь Францехь дина дела, французский охьахиъна, оха чӀогӀа и поддерживать до, хӀара а до, важа а до бохуш, къамел дан доладелча, французашна хӀума дагадеа мега-кх, массанхьа форумаш чохь, соцсеташ чохь цо язйича. Цу хӀуманна кхерам бац вайн, Хьусайн, тӀаккха и бераш, и нах вай иштта задействовать бан. Кхиа а бой кхузахь, дӀалокху уьш царна, и всё, шера мотт хууш саг ву-кх кийча. Аслан, и чӀогӀа нийса бохуш ду, и хӀума дуй, и нийса бохуш ду хӀокхузахь, тогӀара вай хьахийра-кх и Абу Хьамза бохуш, Магомед Ибрагимов бохуш. Вукху до грузинский лапота, цигахь бераш дайийтина чувоьллинарг вуй. Цо дуьйцу хӀинца дукха хан йоццуш цхьа видео яра, кхуза чу кхоьссина, тюрьма чуьра аракхоьссина яра цуьнан иза. Оцу видео чохь цо боху до, ша Кадыровара подвал чу воьллина. Ша чӀогӀа хьийзийнера, подвал чохь хьийза а вина, шен ницкъ бина, шен лаамехь дац ша лелийнарг ду, кхузахь лелийнарг, шен лаамехь вацара ша, и лаа ца лаа, дан дезаш дара шен бохург ду. И пример ю. Иза-м более, как бы, цхьа меттахӀоьттина стаг ма ву, и жима бер ма дац иза. ХӀорш 20 шо кхаьчна бераш ма ду уьш, 25 шо кхаьчна, хӀара кхузахь кхиъна бераш, вай цхьана хенахь 18 шо кхаьчначу хенахь, хӀокхарел более цхьа самостоятельныйш цхьа хилар-кх вай, вай поколенеш юй хьалха хиларш. Кхузахь цхьа бераш ду кхуш, 20 шо кхаьчна дала, 25 шо кхаьчна дала, берийн амалш ю церан. И тайпа нах кхеро, и тайпа нах дӀабигна хьийзо, юха хӀокхуза агентурный болх бан, даже цара интернет чохь ца бац, цхьа документаш даьхна, чу тасса проблема яц иза. Юха и стаг, хӀинца кхузахь Ӏийна стаг, кхуза хьава, дӀава, кехаташ кечдича, хуур ма дуй, дехьавала, сехьавала, багахь мотт хилча а тоьти. ЧӀогӀа кхераме хета суна и гӀуллакх. И коьртаниг ду, и коьртаниг, оцу кегий нахана, ас эксперимент йина масийттаза, оцу кегий нахана вай истори ца йоьзу. Ас масийттаза кхузахь дийцина иза, почти что кхаа шарахь иза цхьана тюрьма йохуш дара тхо, Винер Нойштадт, 11 нохчи вара цигахь. 18 шой, 21 шо кхаччалц и царна юкъахь. Кавказская группа аьлла цара, уьш хьабаьлла бу, шина кӀирнах цӀа доьлху цига цаьрца къамел деш иштта. Шаберш уьш чохь болчу тюрьма чуьрчара гӀовш тухий, къамел дора. ТӀаккха ас цхьана дийнахь, 23-гӀа, 22-гӀа, ой, 23-гӀа февраль ду-кх, как раз хӀара вай депортаци тӀекхочу хан ю. ТӀаккха хойшанаш ас боху иштта, хӀинца февраль, 23-гӀа февраль ду, хӀинца тӀекхочу, цунах лаьцна хӀумма вообще хаза хезий шуна, хӀун де ду и боху ас. Шун хӀун де ду, ассоциаци хуй шу цунах? Тхуна-м ца хаьа боху. Ну, оцу дийнахь нохчий цӀера баьхна хезий шуна? Тхуна-м ца хезна. Ва Казахстанехь 13 шарахь къам дӀа а дигна, окхул ах сов къам ла а леш, и хаза ца хезна шуна? Тхуна-м ца хезна боху цара. ГӀо хили-кх суна цигахь, просто гӀо хили-кх. Юха боху ас цхьа, вуха а вехна, сайн дац цхьа гӀо хила. Ас боху, хӀара ши тӀом хили ма хеза шуна, хезий? И-м хеза боху, ткъа хӀун бахьана долуш шуна муха хетий, хӀун бахьана долуш тӀом баьлла Нохчийчохь? ТӀаккха цхьа а вистхуьлуш вац. Уггар воккхачо, 21 шо кхаьччо, иза мела тӀаьхьа цӀера цӀа веана, кхуза хьавеана вара иза. Цо боху, ваши боху, шена нийса ду дац-м ца хаьа, бакъ ду дац-м, шена хезарг хӀун ду, гӀазкхаша Нохчийчу цхьа адмирал ваийтинера боху. И хеза шена боху, адмирал. Юха Нохчийчохь герз дара, нефть дара. ТӀаккха гӀазкхаша и герзий, и нефтий хьало элира. ТӀаккха оцу адмирало дӀа а ца делла, тӀом баьлла. И знанеш яра церан. На, гӀазкхийн пропаганда ю-кх иза чистый. Ну, и пропаганда хила ма ца, русский пропаганда яц, вай нохчий недопропаганда ю иза, вай ду бехке. Ну, русский, понимаешь, кхуза хьалдаьхка вайна юкъахь кхуьуш ма дуй и бераш, вай чуьра бераш. Шайн чохь дуьйцург ма дуй цара дуьйцург, да. Родительш ма буй подвержены цу пропагандан. Родительша ма подвержены пропаганда йоцуш, родительша, гӀазкхий цхьа дош ду-кх, Аслан, ушлый бохуш, ушлый, хаза-кх вайна ушлый бохург хӀун ду. И дош ду, царна, родительшна, шен дагахь шайн бераш лардо бохуш, кхерам бу царна, даг чу тосуш кхерам бу. И кхерам цара царна буьсуш бу. Суна кхузахь масийттаза, аса иштта къамел деш бераш царна, хеза-кх шу демонстрацеш, стенна ца догӀуш ду. Ой, тхо гича, тхан цӀеранаш хьийзор ма бу. Ас боху, муха хьийзор бу? Хьо мила ву? Хьо ган а гина, шу цӀеранаш муьлш бу хиъна? Йоккха операци хила езаш ма ю, хьо хьайна ву ца хаьа, хьан фамили ца хаьа, хьан цӀе ца хаьа, цхьанний. Хьо мила ву хьаьжча, шу вари да мила ву хьаьжча, да, шу мича юьртара ду хьаьжча, тӀаккха дӀа а бахана, хьа а бахана, уьш хьалаьцна, уьш хьийзабан инзаре боккха болх ма бу и, хьан бийр бу и? Ну, и фактор присутствует, Хьусайн. Хьийзабийр бу бохург, хьийзабара, цара поддерживать йой, бехк ма бе, къинтӀера извиненеш йоьчу телекамераш хьалха, те видеош. Иза фактор имеется. Да. Иза-м дан ма дуй, цунна цхьаммо хӀума ма ца бохий. Но со ала гӀертарг хӀун ду, 10 стаг, я цхьа стаг, ши стаг, 10 стаг дӀа а хӀоьттина, лаьттача и 10 стаг вычислить ван, и хьенан ву, мича юьртара ву хаа атта ма дуй. 1000 дӀахӀоьттий цига, 1000 ара волий, тӀаккха 1000 нехан гергара нах хьалеца, цхьа реально хӀума дац иза. И ала гӀерташ вара со. Ну, иза кхерам буй, хала хӀума дуй, кхерам муха далахь, тӀам тӀехь дӀакхелхинарш, шайн ца дезаш ма бацара, шайн гергара нах ца безаш ма бацара. Бацара. И синош дӀалуш, танкаш кӀел а лелхаш, тӀемаш беш, шайн байа а бойтуш, оццул къа ма хьегний, тахана вайга бохуш хӀума ма дац. Тахана ара а дойла, бохург хӀун ду, хьажахьа, тхан бераш ара ма кхисса, кхин хӀума ма ца бохий. Кадыров дӀаваккха ма ала, Путин вен ма ала, и ма дац и дуьйцуш дерг. Тхан бераш хӀун бахьана долуш ара кхуьйсуш ду, бахьана-м дойуш ду, но всё равно тхан берашна Россия дӀадахийта кхерам бу ала. И дешнаш ала мегаш ма дуй. Цигахь ма дац, хьуна цхьа кхерам реально бан ма буй. Даже Нохчийчоь ма хьахе, тхо догӀу гӀазкхашца тӀом хилла, шиъ тӀом хилла нохчий гӀазкхашна юкъахь. ТӀаккха аша Россия дӀавахийтар нийса дац ала дезаш ду иза. Нохчийчоь ца хьахош дац, хӀетте-ветте уже кхоьруш вала. Россия дӀатасар опасный ма дуй, кхуза Россия, кхуза тюрьма чохь Ӏийнарг, кхуза досье, ша долу хӀума дӀадохьийти, гӀазкхашна дӀалуш ма дуй. ХӀинца Францера хӀинца дукха хан йоцуш депорт йина-кх цхьа нахана цигахь, 12 стаг вара моьтту суна, уьш дӀавахийтина Парижера. Цхьаъ цигахь чувоьллина хилла иза, иза аэропорте дӀа ма кхаьччинехь, дӀалаьцна, хӀинца мичахь ву хууш а дац. ХӀокху ханна юкъара, хӀинца хӀокху дӀабахийтинарш буй, Австри, 27 саг. Цаьрца цхьаьна зӀене дойлча, цара боху, 2 сахьтехь, 3 сахьтехь кеман чуьра ара а ца долуьйтуш, дӀакхаьчча аэропортехь. ФСБ тӀеяхалц, юха ФСБ дӀадигна шаьш, массо а часами допрос еш, да, цигахь. Мила ву, хӀун ду, хӀун деш вара цигахь, сен ваханера, хӀун деш вара иза вара бохуш, яккхий допрос еш, ши бен дӀахоьцуш ма бац и. Цхьа жимма шайн дӀатасса, цхьа маӀар хила, цхьа жимма цхьа шайн цхьа наводка хила, цхьа хӀума хила. И адам тӀапаза дойур ма дуй цара, вайна хууш ма дуй иза. Да. ТӀаккха и вай лелош долу хӀума сен лелош ду хаьттира-кх, сен лелош ду. Хьажал, хӀокхеран дика ду, хӀоршна чохь баьхкина, шайн цхьа къола дина чу баьхкина хуьлийла, я наркотикаш тӀехула, я цхьана хӀуманна тӀехула чу баьхкина бу уьш. Ну, Ӏедал ойхьаза даьлча, вайна тӀе кхийда долур ду, массарна тӀе кхийда долур ду тӀаккха. Там уже массовая депортация хир ю цунна. ТӀаккха хӀара меттиг Дала, как бы, къинхетаман елла ю-кх вайна, дац, вай кӀелхьардаьхна, аса дай а ца дайта, хӀокхуза Европа дӀасадаьржина ду вай. Таханлерчу дийнахь Дала вайна инзаре аьттонаш белла кхузахь, баккхий аьттонаш. Вай берашка дешийта, вай берашка меттанаш Ӏамадайта, вай берашка образование, хаза говзал, хӀумаш Ӏамадайта. Россия цкъа и тайпа аьтто хила ма ца хилий, нохчий цкъа вай история, вай нохчий историяхьа, и Советский Союз юкъе дахчана хила аьттонаш бацара. Вай къам цигахь вайна дагадогӀуш, ну, сан хенарчарна хӀетте-ветте дагадогӀу, иза догӀу Советский Союза шабашка, шабашка алар цунах, иза хецар ду, дуккхана и хӀун ду шабашка. Цигахь вай шабашки дӀаэха дезаш дара, хӀора юьртахь, ну, юрт хӀун ду, например, Шела хьалаьцча, эзарш нах бу цигахь, Ӏаш цхьа колхоз, совхоз ю цигахь, цигахь 100 стаг хуьлу болх беш, вукху нахана дан хӀума ма дац, царна рицкъ ма деза, даккха доьзалш кхаба ма беза. Умышленно лелош дарий, тахана хӀинца муха ду вай, цкъа дерг иза, цхьа сурт ду, цхьа а хийцаде хӀума дац. Тахана маьждигаш ду деш сийна цӀе яьлча санна. Белхан меттигаш яц. Оцу хенахь иза ма дарий, маьждигаш ца дора, но и белхан меттигаш а ца йора. Белхан меттигаш йича, завод, фабрик дӀахӀоттийча, цига гӀазкхий бен балха дӀаоьцуш а бацара Советский Союзехь. ТӀаккха вай дайша, гергара нах, лаахь ца лаахь, рицкъ лаха Россия дӀадаха дезара. Юха дӀадоьлхучу хенахь шайн царна бераш дӀадигара цига. Бераш школе юкъара довлара шина-кхаа баттана. Юха цигахь Дика хан ялац, шел ялац цигахь Ӏара шабашка, юха богӀучу хенахь, юха цхьана шина баттана тӀаьхьа бисар, школе хьа ца бахара. И хан вовшах тоьхча, ахча, школьный ахча довш дара церан. Даиман тӀаьхьа буьсуш бара уьш, суна дуккха а бевза и тайпа нах. И бархӀ класс, и цхьана директор, успеваемость бохуш, цхьа хӀуманаш ма дай категорияш. Директор ву, просто язъе восьмилетний образование свидетельство вай, и нах школера арабевлчахьана шен статистика йоха ца йий. И хӀуманаш леладора. ТӀаккха царех хӀун хилар юха? Я деша баха знанеш яцара цаьрга, я цхьана болх бан знанеш яцара, цхьа говзалла яцара, цхьана хӀуманна. Царех юха баккхий ма хилла, юха иза шабашникаш хилар. Юха шайн берашна иза пал боцура. Итоге потомственный шабашникаш хилар. Это шадерг хӀун дарий, цӀено дан, да, цӀе Нохчийчоь цӀено дар коьртаниг вай нохчий цӀенош дохийний вай даима лелдела, и уггар коьрта Ӏалашо и цӀено дар дара, оцу кӀантана дала, муха дала, семьяна дала. КхидӀа кхин цхьа ойланаш, цхьа фантазияш дӀайоьдуш ма яцара вайн. Тахана вай кхузахь Ӏаш, Европе Ӏаш долу адама, вай бераша, и аьтто вай цхьа Дала белла аьтто буй деша. Бу, боккха аьтто бу. И вай использовать ца бахьа, Далла гергахь вай чӀогӀа-чӀогӀа харц ду. Аца, Хьусайн, цхьана хӀуманна ойла йича, хӀинца иштта деша за границей уггар дика образование, уггар дика Ӏилма долуш меттиг хӀара ю-кх, дуьненан Ӏилма долуш. ХӀара Европа ю-кх, Европа, Америка. Кхуза хьакхаьчча, кхуза деша ван 100 тысячи батта ахча деза, шарахь 100 тысячи евро ахча деза, хьайн бер дӀа а дахийтина, кӀант хуьлийла, йоӀ хуьлийла, уьш дӀа а бахийтина, царна са а гатдеш, цаьрга хьежа а хьоьжуш, ла а доьгӀуш цаьрга Ӏе, 100 тысячи долуш чӀогӀа кӀезиг нах бу вай. ТӀаккха и 100 тысяч долуш болу нехан дукха йолу хьолехь и бераша, де а, нена а 100 тысяч ду, миллион ду, шарахь 100 тысяч доуьйтуш хилча кхин а бу, де а, нена а дис ма дуьсу. ТӀаккха и бераша мелла а дешарна хила-м хуьлу, но, ну, ахча долчеран, доцучеран хуьлура иза, деша лууш, ца лууш бераш дац. ТӀаккха хӀинца вай кхуза хьавеанарг къеста а ца веш, ша верг а хьавеана. Ахча дерг а, доцург а, дукха берш доцуш а, тӀаккха и бераш ду вай, главный дерш. И бераш хьадаьхкинчу хенахь, цу бераша цхьатерра массеран а условияш ю-кх, равные условияш эр ду-кх цунах. И оцу равные условияшкахь цу юкъера цхьа самородкаш хуьлу-кх нохчий ша хуьлучу хенахь, тӀом бечахь тӀом беш верг чӀогӀа хуьлу хьуна, Ӏилма Ӏамечахь Ӏилма хууш Ӏамош хуьлу хьуна, тӀаккха и самородкаш кху юкъахь вай бан ма буй, оцу дасий, нанасий, просто деша а дешар совна, тӀетеӀар совна, уьш вай оцу вай нохчийн къоман гӀуллакхана сагатдойтуш хилча, и самородкаш вай патриоташ хир бара царех, дац? Иза-м ша хир ву хуьлург. Мел чӀогӀа тӀе ца теӀа, ша хуьлуш верг-м хир ву, но тӀетеӀа веш хилча, родительш кхеташ хилча, чӀогӀа дика дара аьлла, иштта ахь бохучунна тӀетайна и аьлла гӀертара со, Хьусайн. Аслан, кхузахь гой, ахь дуьйцуш дерг чӀогӀа нийса боху. Кхузахь кхин бахьана хӀун дуй оцунна, вай Советский Союз йолчу хенахь, хьуна дагадогӀу, где-то вот 80-м годам, ближе к 90-м годам, и дешар дуй, чӀогӀа почётехь дара вай. Вай цӀахь хьенех йоӀ доьшуш ю, хьенех кӀант институтехь доьшуш ву, иза бен дуьйцуш хӀума дацара. Уггар цхьа тоьлла нах буй, дешнаш бара лоруш и цхьана. Не религиозный дешар, да. Тахана шадерг иштта хийцаделла, разделла, тахана религиозный фактор юй, религиозный пропагандист дешар оьшуш дац бохуш лелаш, кху светский дешар дуй, оьшуш дац. Сайн лично суна хеза-кх кхузахь цхьана тезетахь. Цхьана стага цӀа оьхуш, хьа оьхуш, эха шерашкахь цӀа а Ӏаш, иштта ву иза. Кхо кӀант ву шен боху кхузахь, Австрехь. Ша цаьрга аьлла, Ӏедал юкъе ма гӀо, политика юкъе ма гӀо, полици ма гӀо, арми ма гӀо. И хьарам ду бусалба нахана. И понятие йолу нах бу кхузахь, хьабаьхкина шайн бераш хьадалийна, ну, как бы потребительш бу уьш, цхьа а моз доккху, мозий бац уьш, да, да, цӀа а вахана, цӀа Ӏаш ву, кхо кӀант кхузахь ву, тӀаккха кхузахь хьажа политике хьо ца вахча, дац, вай къоман пайдена ма ца хуьлий хьо. Я там полици вахча, например, кхузахь полици, Ӏедал ду-кх иза, полици, юстици, кхин а хӀумаш ду-кх шорта, арми вахча, Кхане нохчий чоь маьрша яьлча вайн офицераш ма безий, говза нах ма безий, полици ма езий, ша йолу любой, ша даг, ша дег дийца вайн, ша дег уьш вайн. ТӀаккха вай таханлерчу дийнахь вайна хезаш дерг хӀун ду кхузахь? ММА спорт и религиозный фактор ду, кхин хӀума дац. Вот хьо ММА воьдий, хьо спортсмен хуьлий, хьуна ахча а хир ду, бохча а хир ду, но Хабиб хир ву хьох, иза важа олий, ахча а хир ду, цхьа а хӀума ца де, цхьа буй тоьхна, охьавиллачхьана миллионами ахча а хир ду хьуна боху, и ду дуьйцуш дерг. То есть и къахьегна ахча даккха ца лаьа нахана, родительшна а ца лаьа, шайн бераш деша а дешийта, ну, къахьегна хьанал и ахча даккха ца лаьа. Царна иштта не догӀу, тигара охьадужуш долу ахча деза массарна. Вайна хаьа кхузахь Европехь вай ваьш ма дуй Ӏаш, болх бича а, ца бича а бохуш, ахча социалера хуьлийла, Arbeitsamt-ера хуьлийла, иштта ахчанаш ма ду кхузахь. Чохь, доьзалш чохь, дас-нанас сайна хийлаза хеза хӀуманаш ду суна иза. Цхьа жима доьзалхо воккха ма хиллинехь, цуьнга балхо ца олу, школа чекх а яьлча, вижина олуш гуй, балха ваха веза ца олу цуьнга. Хьо балха вахча, тхан социал дӀахадор ду олу. То есть ма гӀо олу балха. Бича а, ца бича а хьалуш дара иза-м олу. Олу. ТӀаккха иза берех а юха жима волуш дуьйна дац, цуьнан коьрта чу дуьжу иза. Цхьа жима воккха ма хиллинехь, я зуда яьлла, я шен цхьа доьзалхо, да, шен семья кхолла дагадеъча я кхоьллича, шен семья кхаба доьналла ца хуьлу цуьнан, кхаба говзалла ца хуьлу цуьнан, то шен дегий, ненигера цуьнан хезарг хӀун ду, социалехь Ӏийчахьана, всё, Ӏедало кхобур дара вай мо. Но Ӏедало луш долу ахча и прожиточный минимум ма ю иза. Иза Ӏедало кхузахь луш долу ахча, къен нах буй, уьш бала ца балийта. Эр ду-кх вай. Квартирина дӀадалале, яа хӀума эцале, бераш школе дӀагӀиттаре бен, кхин ахча ма дац иза. Хьо балха вахча, алсамо пайда ма хуьлий цунах, и пайда балха ца ваханчун бовза ма ца бовзий пайда. Развитие ма хуьлий хьо балха вахча. Вай хуьлу мотт Ӏема, нах бойза, массо а агӀор цхьа дукха хӀумаш, массо а Ӏема агӀор. Цигахь. Ну, и хӀумаш вай ца леладо. Иза вай дуй, вай кхузахь Ӏаш долу нохчий, цхьа жима корто ойла еш берш, кханенан ойла еш болу нах буй, царна хаа дезаш ду иза. Вай тахана дуьйна дӀа и образование, цуьнан пропаганда ца яхь, дешнарг хӀара ву шуна, дешнарг дика ву шуна, дешча говзалла карахь хилча, хьекъал хуьлу шуна, тӀаккха кхане хуьлу шуна бохуш, и хӀума дийца дезаш ду вай. Вай цхьа, как бы, цхьа бой эр ду-кх цунах, бой. Шина хӀуманна дуй, до, кхузахь новкъарло, берашна еш йолу новкъарло, цхьа ММА ю, берашна новкъарло еш ерг, шолгӀа радикализм ю, и ши хӀума ду. И радикализм бохург, нах нийса кхета безаш бу цунах. Радикализм хьо бусалба ма хила бохург дац, бусалба а хила, шайн бусалба дин леладе. Арабизаци ю, радикализм ю, до цхьа нехан къоман цхьа лелийна бохуш, шен хьекъалца ойла а ца еш, шен къоман менталитетца кхиа а ца кхуьуш, шен Ӏадаташца кхиа а ца кхуьуш, и до Ӏарбойн махкахь пустынехь лелаш болу бедуинаш буй, царех тера хила ца деза вай. И вай хӀумаш дац уьш. Цундела хьо шен къоман некъа тӀера, къоман Ӏадаташ тӀера дӀа ма ваьллинехь, цхьа воха а вухий, хьо мичахь ву ца хууш, до хьуна юкъахь тилавелла. Ловза а веш нах. Север, юг, запад, восток мичахь ю ца хууш, хьуна юкъахь тилавелла, до пустыня цхьана мичахь вара дӀаваха веза ца хаьа цунна. Оцу стагана ду шен къоман юкъара араваьлча. ЧӀогӀа кхераме ду, цундела вай болх кху чӀогӀа бина, муха бина, арадолуш оцу кегий нахе царна болх чӀогӀа бан безаш бу. Вай хьалха чӀогӀа даима кхузахь Австрехь, бакъдерг дийцича, дийцар гӀуллакх хуьлуш дац. Ну, цхьа центраш яц, нохчий чугуллуш болу цхьа центраш, школаш, мотт Ӏамо, нохчийн мотт Ӏамо. Ну, кхузахь Австрехь, Венехь со хилла украинский школехь. Субботний школа ю церан. Ахча а луш родительш, жим-жим хӀума тосу царна, тӀаккха цхьа проект язйо, цхьа хӀума леладо цара, Ӏедалигара ахча оьцу. Ну, хьо чу ваьлча оцу школе чу, бӀаьрг дуьхьал кхеташ ерг украинский байракх ю, «Слава Украине, слава героям», церан суьрташ, массо а агӀор, и бер чу деача, шен къоман тӀом бойза цунна, шен къоман бала а бойза цунна, шен патриот хӀума, шен къам хӀун бала хьоьгуш ду хаьа цунна оцу чу баьхкича. Иза учительша дийца а дуьйцург. Вай долчигахьа спорт хуьлийла иза, суна сайна гина, аса хийла кхузахь болу тренерш буй, цаьрга хаьттича, и цкъа жимма нохчийн хӀума сенца дуьйцу аша. ХӀокхузахь хотя бы цхьа нохчийн байракх оьллина а дац, и берашна дагадаийта, мичара ву, цӀера мичара ву, мича махкара ву хаийта, и сенца ду. Хьалхе ду олу, цхьаммо хьалхе ду олу, политика ю айш узу. Вукхара дай-наной реза хир бац олу, тӀаккха ахча лур дац шен бохург ду иза. То есть и ахча ду на первом месте, и оцу нахана гуш берг муьлш бу, поголовье ю. Ӏусманех 50 ду, хӀокхуьнан Русланех 50 ду, Ахьмадех 50 ду бохуша, и ахча ду, оцу юкъера цхьаъ дӀаваьлча, и дӀаволуш кӀант вац, и дӀаволуш 50 евро ду и дӀадолуш дерг. ТӀаккха цундела цхьа а политика хӀума а йоцуша, таханлерчу денца вехаш стаг ву, тренер хуьлийла, учитель хуьлийла, мила хуьлийла. Иштта мегар дац вай, вай кхане, вай ваьш юхош, вай кхане иза берийн карахь хир йолуш, вай карахь хӀума хир дац вай, даккхий хила, даккхий хила а хила. ТӀедогӀуш чкъор ду, уьш вай царна эханна тӀе ца хӀиттахь, цхьа некъ ца гайтахь, цхьа нийса некъ ца гайтахь, иза гӀазкхаша юха а уьш лебайтахь, дац иза вай санна, вай поколение муха лейира цара, гӀо, коммунисташ дуй, пионераш дуй бохуша, корта дӀа а эцна, фактически обрусить дина, дукха хӀумаш лелийра цара. Юха тоьхна дай, юха тӀе бомбанаш йитти вайна. И бомбанаш тахана, иза бераш лардан муха дезаш ду, и церан кхане ю ларъеш. Ахь тахана мерза яа хӀума яа, я ахь тахана там цунна вес тӀекхетий, там горга вахь, и ларвар дац иза. Ларвар воккха хилча, вон хӀуманех ларвар ду и тӀаккха. И воккха хилча, вон хӀуманех ларвар, мостагӀа мила ву дӀагайта деза, кхерам мича агӀор бу хьуна тӀебогӀуш, и ду и дӀагайта дезаш коьртаниг дац. Вай нагахь санна и гӀазкхий кхераме бу, и гӀазкхий, и вообще российский Ӏедал. Юха хӀумаш ю. И вай къоман мостагӀий ду бохуш, хӀора дийнахь дӀадуьйцуш ца хуьлий? Оцу юкъа озалур бу и нах. ТӀаккха 20 шо, 30 шо даьлча, юха а вайн тӀе бомбанаш еттар ю вай берийн берашна. Цунах ларбан безаш бу уьш. Хьусен, хӀинца депорт ярах хьокъехь лаьцна, и арабохуш болу и нах преступлени чу воккхуш ву кхин ара вуй, хӀинца муха ду шу цигахь, кхуза Германехь шо хан тоьхначул тӀаьхьа, условно яла даже, дукха даьккхара ца даьккхара дага ца дозу, но шо хан хьуна чохь яккха езаш хан хьуна тоьхна, и хан хьоьга чохь ца йоккхича, депорт еш даьккхина. Шу муха ду цигахь хьал, и муьлш бу и депорт йина болу и 27 адам? Ну, уьш дукхахьолехь берш, цхьацца берш негативаш йолуш бу, цхьа негатив, ши негатив гуй, Ӏедало тӀе ца лаьцнарг. Уьш а бу царна, дукхахьолехь берш чохь баьхкина нах бу. Ма бахара, шо даьккхина уголовный преступление, цунна тюрьма чохь хилий иза. И депорт еш ву, къамел деш а дац оцу. Шо чохь даьккхина, тӀаккха депорт ю. Ну да, цхьа момент шу оцу юкъахь, нагахь санна цӀахь цхьа а вацахь цуьнан дуй, гергара нах буй, и вацахь, тӀаккха дӀакхосса бакъо яц, кегий бу уьш. Ну, цара хӀун до, нахана дӀахаийта, хаа дезаш хӀума ду иза, тюрьма чу лелачу хенахь. Социальный белхалой ву ша олий, хьа а бохий, цхьа зударий балахь, муха далахь, хьо охьа а вай, молодёжь а царна, шаьш хӀун дуьйцу а ма ца хаьа царна, шайн царна. Муха ду гӀуллакхаш, дика ду, хӀара ду, важа ду, мичахь вина хьо, дуьнен тӀе мичахь вала, цхьа гергара нах буй хьан, иза важа там Нохчийчохь гергара нах буй хьан. Ну, конечно, бу Нохчийчохь, эр ма дац, со цхьа гергара нах вац, со ву, дера бу, дехой, ненахой, ша бу олу там. И ала ма аьлла, цара дӀаяздо. ТӀаккха хӀокхуза куьг яздо, къамел дина бойлучу куьг а яздо ти. Оцу куьйга ша уже, да, цӀа ваха, шена подпись юкъа еш, шен приговор юкъа, бераш еш. ЦӀа гергара нах бу баха. Иза берашка чохь бохкуш болу бераш ду, чохь дохкуш болу бераш, хьайна дала гергарче, знакомыче, цаьрга ала деза, и тайпа хаттар хилахь, мотт а ца хаьа, гӀазкхийн мотт ца хаьа, нохчийн мотт ца хаьа, ну, цхьа жимма кегош. Юха цӀахь цхьа а гергара нах вац, шаберш белла, байъина чубоьхкина бу аьлла, и ду дийца дезаш дерг. И ца дуьйций, иштта цӀа туьйсуш бу и нах, буй. ХӀинца хӀокху деношкахь селхана кхаьчна соьга къамел, хӀинца кхин алсам хир бу уьш, 16 стаг хьалаьцна юха, дӀабигна депортационный, хӀинца кел хьагулдина. Кечъеш, новый парти, керла парти ю-кх, юй? Да, чу богӀий, хотя оха хӀинца масийтта де хьалха WhatsApp чухула дӀасакъаьстина, чохь ма е проблема ерг вуй. Чохь ма е, шен чохь буьйса ма яккха, ша волу меттиг юй, Ӏедалан, ша волу меттиг йойуш, Ӏедалан йойуш хилла меттиг, оцу меттиге ма е аьлла, дӀахазийтина ду иза, буй. Всё равно дӀахезаш лаьттачохь, суна хӀума хир дацара, уже чохь саций, иштта дӀабуьгуш бу, даже кхузахь зуда а ялийна, юкъа йоцуш, царна зудчун цӀийнда а вигна, чуьра ара а ваьккхина, депорт хилла, хотя цуьнан регистраци шайга йолушехь, депорте ара ваьккхина ву иза. Цул 27 ворхӀ юкъа цхьа цӀийнда дӀавигна царна зудчун. Иштта регистраци шайга йолушехь, иза оцо даже гӀо ца дина, регистраци хилча, ца хилча дӀавигна. И коьртаниг хӀун ду иза, оцу дуьхьал оцунна хӀун дан дезаш ду аьлча, вай къоман бала буй, вай дӀагайта безаш бу бала, цхьа хӀума хилий, я стаг вийча, кхузахь, Австрехь масийтта вина, хьакхайкхича адам арадолуш дац. Я до цхьа хӀинца дукха йоцчу Министерство внутренних дел Австрии, кхузахь визанаш ю-кх луш, конвенционный паспорт дуй, хӀинца вайн луш долу кхузахь, позитив олу цунах. И паспорт хьадоккхий хьоьгара ницкъала, цхьа а бахьана а доцуш, цхьа а законца доьзна хӀума а дац. Хьо дӀакхойкхий, хьоьца къамел а дой, тӀаккха хӀара виза йогӀу олу. ТӀаккха, аха, ца еза олу аса, хӀан-хӀа, всё, хьуна яла еза шу виза олу, хьуна тӀе а таӀайой, хьо кхера а вой, охьа а таӀавой, хьо кхералахь цаьрга дац. Виза хьаэца. Хьайн бакъонаш ца йовзаре тера дуй, саго шена тӀеделча. Ца еза, ну, цара, цул хьалха дуй, цул хьалха, иштта елли хьалха, эзарш царна, эзарш нах буй, дӀа а йохуш, МА-35 олуш ю-кх тхайн кхузахь, и организаци визанаш луш йолу. Заявлениеш яздеш, цӀа ваха атта хир ду, кхузара цӀа воьдуш, хьан воьдуш, дӀалоьцуш, хьалоьцуш, проблемаш ца хилийта, виза елча, виза царна йоккха Венера аэропорте воьдий, кеман тӀе а хуьй, Москва дӀа а воьдий, тӀаккха цхьа проблема йоцуш дӀаса ма лелий. Ну, и дика цхьана агӀор дика хӀума ду, шолгӀа агӀора, оцунна кхерам хӀун бу? И виза 5 шарна луш ю. 3 шарна или 5 шарна. Цу юкъахь хьуна, юха хьуна цхьа кхин виза яхъеш. Виза хьан цхьа а бакъо яц бохург ду-кх? Ну, виза бохург хьо российский гражданин ву бохург ду. И виза хьоьга российский паспорт хилчий бен болх беш яц иза. Яц. Пайден яц иза, законный яц иза. Хьо ахь деш юкъе дала, суна хӀун хезий кхузахь? Цхьацца олуш хеза суна, чӀогӀа дуьхьал болуш, ну, бу бохуш, дуьхьал болуш Ӏедалан цӀа вай гӀаскхаш дӀахӀоттийна долу Ӏедалан дуьхьал болуш болу нах олуш хеза-кх суна, и Кадыров дӀаваьлча ма гӀаскхаш царна дӀатарлур дара вай. Ас хьоьга хьахдира и товар цкъа сайга аьлла, иза суна хӀинца и ма-дарра шадерг дийца ца лаьа суна, ас хьоьга дийцаре. Иштта хӀума олу тӀаккха хӀинца юха цхьа суд, переводчик, судец болх би, суд чохь болх бина ас, цо боху соьга, мечиг ю тӀаккха ас дуьйцуш долу хӀуманна, ас дукха чӀогӀа кӀорге и хӀумаш дуьйцуша, со тӀехӀуьттуша ас вай хӀуманна. Ас и дуьйцуш боху цо соьга, иштта цецъяь ша а ю боху, иштта хьалха хьаеанчарех. Хьал белая иммиграция йолуш шен да-нана, иштта цу хенахь хьабаьхкина бара шаьш хьийзина, йоккха къанъелла зуда ю. Цо боху, шайга ала а ца бохушехь, хӀумма шайга хетта а ца хоьттушехь, мы россияне, мы россияне бохуш, мохь бетта боху, суд чохь прямо. Ва и аьлча хьо 100% дӀавохуьйтур ма ву, дӀасаца хӀунда дуьйцу ахь олий, ша уже цу тӀе йолу, и хӀунда дуьйцу шу наха бохуш, и зуда цецъяьлла, йоккха саг ю иза, ша цецъяьлла Ӏаш ю. Иштта цунах лаьцна, Хьусен, хӀун аьлла хета хьуна, муха хуьлу иза? Кадыров Ӏедалан хӀинца чӀогӀа йоккха маж йолуш, чӀогӀа динца волуш, къаьде а волуш хьо, ахь деш долу ламаз, марха а доцуш, иштта чӀогӀа цуьннаг и чӀогӀа а долуш лелаш волу саг ву, тухий, Кадыров дӀаваьллачарна гӀаскхашца мегар дара вай бохург, тӀаккха вай бина болу тӀом Завгаев ма вара вай, кхин цу Кадыровелла гӀоля а волуш, тӀаккха вай мел динарг, мел хьегна долу дин, къоман хьегна долу къа дой. ТӀаккха россияне бахара, цунах лаьцна аьлла, Хусайн, хьайн хетарг, хьайн гуш дерг. Валлахьи, и россияне бохург, суна и оскорбление хета, сайх цхьаммо олий, хьо россиянин ву. Суна иза хьо боьха хӀума ю бохург санна ду, хьо стаг вац, хьо хӀума яа яц бохург санна, Кадыровн дешнаш ду-кх иза, цунна чӀогӀа атта олуш ду цара, и нахана стаг вуй, яций бохуш, моди даьлла цигара. ЦӀа вар боцу нехан цхьа олуш ду-кх и атта. И хӀума хета суна. Таханлерчу дийнахь хьажа, Аслан, адам хӀокху суна цхьа кхозлагӀа дакъа нохчийн адам лаьтта а доьхкина дац, и маршо тӀекхача-кхача, и гӀаланаш йохийна, и вайна тӀехь Тахана долийна ма дац хӀара, тахана беш тӀом, дуьххьара беш ма бац. Дац де, ну, аса ма тӀаьххьара ши тӀом хьалаьцна. Вайн гинарг. Кхин хӀума ца хилча, ши тӀом буй, и вайна тохара гӀазкхийн матта волчохь йийцар, и концлагереш чекхбевлла нах, и пытканаш еш, и зударий хьийзош, и оцу цара ца деш ма хӀума хила ма ца хилий, зударий бац иза нохчийн маттахь, и дуьйцуш хаза дацахь, ну, всё равно и факташ йийца езаш ю. Шен дена хьалха зударий хьийзина, и йоӀарий хьийзина, шен цӀийнан дена хьалха и гӀазкхий вуй цара, в начале войны, суна дага а догӀу, и факташ юьйцуш яра 99-й годехь. Хьалха первый тӀом болчу хенахь юьйцуш хезна, боьха хӀуманаш дац, и къаркъа а мелла, хьаяхкина йолуш шаьш мичара ю ца хууш, къуталгӀа йина хӀуманаш хьаяхкина, и нохчашна тӀекхийдина уьш. Божий ца деш хӀума ца дитина цара. ТӀаккха и муха хуьлуш ду, примерно, суна хьо реза хилар санна хуьлуш ду-кх, Хьусайн? Образно дийцуш дац, например, цхьаммо цхьанний ваша я да вийна-кх, да, цхьа мостагӀа ву-кх, чӀирхо ву-кх, да вийна. ТӀаккха и веллачун бер дала, кӀант вала тӀе а воьдий, и убийца вуй, цунна тӀе а воьдий, хьан велла хӀокху къонах олий, хьан кхойкху, иза убийца вуй, да вийначу. Цхьа Ӏаж ло, я кампет ло, тӀаккха уффай ма мерза яра, и кампет, Ӏаж олий, и баа бу, и цунах там хилий, лелаш волу шен да вийнарг а ца гуш, иштта лелар санна хуьлу, и образно дийцича, цхьа детский ду и, но по-любому таханлерчу дийнахь и тайпа хӀума муха эр ду, вай мостагӀий бу уьш. Россия царний вай цкъа а Ӏалур долуш дац. Россия царний Масхадовна а дайна, Ельцинца Масхадовца договор о мире 12 мая 97-го года, и договор о мире куьг яздечу хенахь, 400 лет война бохуш, дийца ма дийцарий, 400 лет. И тӀом сацо беза, 400 шарахь нохчашний, гӀазкхашний тӀом бу. ТӀаккха и тӀом сацо гӀерташ ма дуй вай, вай тахана лелош дерг, кхин тӀом ца хилийта гӀерташ дохкуш ду вай. Кхин в будущем тӀом ца хилийта гӀерташ. Ас цхьа пример ялаю, ас цхьа накъостий царний къамел, хӀинца иштта къамел хилла тхойшинний. ЦӀа а йохуш, хьа а вогӀуш лелаш вара хӀокхузахь цхьа накъостий ву, цхьа накъост ву-кх, цӀа воьдуш, хьа воьдуш, цаьрца царний цхьа гӀуллакх долуш. Но сацинца я уьйр йоцуш, вист ца хуьлуш, иштта вист ца кхиъаш, тӀо цхьана судебный процессехь тӀе а веана, боху цо иштта. Хьо шех къехкаш ма ву, вист ма ца хуьлу, салам ма ца ло. Ас боху, хьайна хьан ерзан боху, ас хьоьга вист хила я салам делла, хӀун дуьйцур ду боху ас. Ахь лелош дерг суна а хаьа, со цунна реза а вац, ас лелош дерг хьо а хир вац реза. А вайшимма хӀун дуьйцур ду боху, ас хӀуна дов дезаш вац хӀокхузахь, мостагӀий шорта бу, хьоьца царний дов ца даьккхича хӀокхузахь. ТӀаккха цхьа нисделла тхойшинна. Чуьра аравала везаш, судебный здание яра, чуьра аравала везаш. ДӀавоьдуш цо боху, цӀахь цӀенош ду деш, асфальташ, ламаз дойту. Массо а агӀора дац, вай Ӏедал ду, гӀазкхаш цхьа а хӀума дац цигахь деш боху. Ас боху, хьан верза накъост боху, ас цӀе яьккхина цуьнан. Аша хьуна и мегаш далахь дац, гӀазкхаша ламаз дойтуш далахь, хьуна и мегаш дуй? Суна цара дойтуш долу ламаз ца деза хьуна, цара дойтуш ца дойтуш долу марха ца деза хьуна, цара деш долу маьждигаш а ца деза хьуна суна. Со маьрша стаг ву боху, суна айса ламаз, сайн ойланца царний ламаз дан лаьа, сайн ойланца царний марха кхаба лаьа, маьждиг далахь, маьждиг дан лаьа, я цу чу вогӀа лаьа. Ну, гӀазкхаша разрешение луш, и ца лаьа суна боху ас. ТӀаккха ас боху, хьажа, просто хьо кхетийта боху ас оцу накъостий. ХӀинца цхьа образно дийцича, хӀинца шу цӀено хилла боху ас. Ну, цхьа доккха цӀено хилла цу чохь, хьо, хьан да, нана, вари да, гергара нах ша берш чохь Ӏаш хилла. ТӀаккха цхьана заман чохь Иван мала мел, лулахь Ӏаш волу Иван чу иккхина, урс далахь, герз далахь, тоьхна шу чуьра вуьйш верг ве а вина, лаза а вина, баьчча охьа а хиъна, тӀехволчу мира а тухуш, хьаяла чай, хьадала яа хӀума хьая бохуш, и чохь хиъна Ӏаш Иван ву боху шу чохь. ТӀаккха юххехула тӀех бовлуш Жахари, цуьнан накъостий, яц иштта цхьа дика кӀентий хилла боху. Вай дӀахьаьжча хьажахь, хьенех ма балехь ву, ма хьийза вай иза, гӀо дан деза вай, кӀелхьарваккха веза аьлла. Оцу наха чу а лелхина дац, и Иван тоьхна, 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 мира а тоьхна, кхоьссина аравахийтина, дӀавахийтина. ТӀаккха хьо цул тӀаьхьа дац хьайн доьзалца, хьайн хӀусамненан, как бы, хозяин волуш, чохь хьайн хӀусамда волуш, хьайн доьзалда волуш, иштта Ӏийна боху цхьана заман чохь. Юха цхьа хан яьлла, юха и гӀазкхи чу а лелхина, юха шен баьчча охьахиъна. ХӀинца вай бохург хӀун ду, и хӀун дийр дара та, делахь хьуна гӀо а дина, и гӀазкхи ара муха воккхур вара та? Хьо хьийза ма ву цо бохуш, лелаш вай доху кхузахь боху. Ахь бохург хӀун ду? ХӀумма дацара, цу мира тохар хӀумма ма дац, цо ламаз ма дуьйту, марха ма кхобуьйту, хӀумма ма ца дуьйту, но нагахь мира тохар хӀумма ма дац. Иштта го суна боху, ахь дуьйцуш долу хӀума дуй. Иштта къамел хилла, иштта реально да ду иза. Тахана нохчийн къам цхьанний кога кӀелара хадийна а дац, нохчийн къам Дала лела массо къаьмнашна санна бакъо ю, маьрша, паргӀате хилийша, пачхьалкх кхоллий. И пачхьалкх вай кхоьллина йолуш ю, хьаъа, хӀуъа дийца. И пачхьалкх шен йоккха истори йолуш, 91-й годехь, я цул тӀаьхьа 92-й годехь Конституци тӀе а лаьцна, Чеченская Республика Ичкерия бохуш пачхьалкх вай ю вай кхоьллина. И пачхьалкх хӀинца вай юха цхьа примераш царна дийцича, хӀинца вай кхузахь Ӏаш долу массеран а цхьа цӀено далахь, квартира, цхьа хӀума юй. Ну, цхьаммо шен домовой книга кху Европе со хьавеана аьлла, я ордер ялахь, дӀа ма ца кхоьссиний, ларъеш ма юй, цхьана дӀа а йиллина. Ларъеш шу, делахь 10 шо даьлча, 20 шо даьлча, цхьа зама тӀейогӀур ю-кх, цӀа гӀур ву-кх со, цигахь сан хӀусамаш ю-кх бохуш, иштта Ӏаш ма дуй, кехат ма ларъеш. Да. И пачхьалкх иза хӀума ду иза. И пачхьалкх вай массеран цӀенош ду иза. Уьш вовшах тоьхча цунах пачхьалкх хуьлу. Цкъа юрт хуьлу, гӀала хуьлу, тӀаккха ярташ вовшах тоьхча, ша долу территори тӀехь долу адам, ша долу хӀума вовшах тоьхча, цунах пачхьалкх олу. И пачхьалкх лар ца йича, хуьлуш яц. И хьайн цӀено санна дуй, хьайн хӀусам санна, ларъе езаш ю, цуьнан кехаташ лардан деза, цуьнан документаш ма лардан деза. Шен хеннахь, догӀу хьайн лулахь болу нах буй, хьо къанлуш, тишлуш ма ву кхузахь. Хьайн догӀу лулахь болу нахана дага а доуьйтуш, телефон тухуш, нагахь хьенех сан цӀенога хьожуш хилалахь, цхьа а чу ма вахийталахь цига, догӀу дӀаалалахь, хӀара да кхузахь ву, со ву цуьнан хозяин бохуш, лар ма ве хьайн имущество. Иштта ю пачхьалкх. Делара нохчича. Иза мышление ца хилар ду теша, Хьусайн, я ца кхиъан, ца кхиар ду теша и вай мышление, ну, геноцид ма тоже йоккха цхьа фактор ма ю, вайн хилларг стресс ю чӀогӀа, йоккха стресс ю, вай къоман шок ю, вай къоман хилларг. Ну, и мышление хӀинца, и шен цӀайий, шен хӀусамий, шен йиш-ваший, да-наний олий, цул тӀаьхьа сийна цӀе йолал тӀо дуьненах олий хеташ, цу тӀе боху вай цхьацца берш дац. И шен гӀуллакх хьалха гӀуллакх хилча, яъни, шен гӀуллакх дан ца деза боху ма дац, я цхьа хӀораммо а деш ду, шен гӀуллакх дан дезаш ду и. Амма и цул а кхин сов даьккхина хӀума дан ца лаьа дашанца, и хӀун ду теша, Хьусайн? Аслан, и нохчийн менталитет ю иштта, и геноцид тӀе шадерг течча а ца долу иза. И хӀун ду теша? Менталитет ю олийла дац. Вайн 94-й годехь, вайн дага ма догӀу, къам хьалагӀаьттина. Иза нохчийн къам ма дарий? Къам хьалагӀаьттина дуьхьало еш, толам боккхуш, ла а леш, цигахь вовшийн гӀо а деш, оцо гойтуш ма дуй вай менталитет, иштта йоций. Ну, цул тӀаьхьа религиозный агентура яц, пропагандисташ буй, до религиозный, до ФСБ-н болх беш. Пропаганда. Ваххабисташ цара по-разному олу, джамааты там разные. Цара еш йолу пропаганда юй, цара дуьйцуш дерг хӀун ду, индивидуальный хӀума хила дезаш дац боху. Умма юй, умма. Оцу умма исламская умма олий дӀадолало иза, умма боху хӀун ду? Нохчийн къам ма дац и умма. ТӀаккха хӀара мировой исламский ю до 300 миллионов Ӏарбой бу цу юкъе бохуш. Палестинцаш бу, сомалийцаш бу, ша долу къаьмнаш ду-кх вай цӀа вайна гина а боцуш болу, вайзна а боцуш болу, цӀа хьалха дац, я вай царна гина а доцуш болу и къаьмнаш вай лардан дезаш санна нислуш ду-кх оцу пропагандисташа. 600 миллион Ӏарбо вай лар ву веш ву. Ву, хӀа. А церан территорияш вай ларъе езаш ю, Сирехь санна кегийна дӀа а йогӀуьйтуш, тӀемаш беш, уьш бала а болуьйтуш, цигахь. И пропагандисташ чӀогӀа кхераме нах бу, и кхераме сен тӀехь бу уьш, хьажал, Сири тӀом болабеллачу хенахь, хӀокхуза ас лично, да, тхо Австрехь масийтта молланашца царна къамел дина, рузбанехь, хьаха сен ца догӀуш, цига дагӀа ма ца мега, вай тӀом ма бац, дӀа сен ца олуш оцу нахе, хӀетте-ветте шу цхьаъ дуьйцуш хилча кхузахь. И аша дуьйцург хӀун ду, история ислама, тхо книга хьаоьций, цу тӀера отпечатать дой интернет чу текст хьаоьций, дӀа а хӀуттий, и йоьшуш ву. Ас боху, и текст хьуначул дика суна ма иза боху, суна грамотный ма ву. Ас еша ма еш, ахчул хьалха а еш, ахчул дика а еш, ахчул кӀорга а еш, хьуна ешал ма хаьа суна иза боху, ахь хӀинца хьадоьшуш дерг дуй. Вай, хӀара хӀуманаш сен ца дийцаш, хӀара дуьненан хӀуманаш. Тахана хӀаллакьхуьлуш бу, кегий нахе ма бахийта, эй, нах самадолу, цига мегар дац шу сен ца волу. Аьлча цара боху, хӀун ду и царна аьлларг, такфир дийр ду шайна боху. То есть шайна дац, такфир ца дичахьана, шаьш бехке ца дичахьана, оха дуьненах а, хьуна а дайн сийна цӀе лелча, бала бац церан. Тахана ма бац и нах, вуй, хьажахь, Сирехь. И дӀакхелхина, дӀабигина божарий буй, цара шайн зударий дӀа а бигина цигахь. Дера бигина. Дуккха зударий бу цигахь нохчий, дуккха нохчий бераш ду цигахь. И нах чохь бохкуш бу, и зударий буй, до курдский тюрьмаш чохь бохкуш бу. Ас хьалха хьахийра моьтту со кхуза веана, цига тюрьма чохь хилча, черкес вара кхуза веана, со волчуьнга веана. Францера ву иза. Сирийский черкес ву, журналист ву. И леррина тюрьма ваха а вахана, как журналист, разрешили ему, чу а вахана, цу чохь лелаш, и зударий бу боху, Ӏаьржа хӀуманаш йоху, разный бу, дӀауьдуш, хьауьдуш, таг гича, цхьацца берш дӀауьдуш бу, уьш ца уьдуш бу. ТӀаккха лаьтташ цхьа кӀай, цхьа зуда ю боху, кӀай юьхь-сибат йолуш. Ша тӀевахий боху, оцунна я мотт ца хаьа, цхьанна Ӏарбой цхьа мотт ца хаьа, цунна шена гӀазкхийн мотт ца хаьа, я нохчийн мотт ца хаьа, кавказский меттанаш ца хаьа. ТӀаккха хьо мичара ю боху ша, ца кхета иза. ТӀаккха ша хьо шишани ю хьо или ша боху, шишен или ша боху. Ю аьлла, елха а йолхуш, шена мара а иккхина, иштта гӀо дахьара кхузахь, ма дитахьара тхо дуккха-дуккха кхузахь бохуш. Леррина дац, и бала баш, и стаг ву журналист, черкес волуш ша, Францехь Ӏаш волуш ша, Вене, веанера и дийца. И хӀума дуй оццул, балехь бохкуш бу и нах. ХӀун дийр дара техьа царна? Хьусен, шу оцу австрийнаш бара уьш дӀаоьхуьйтуш цига, дӀаоьхуьйтуш, и хӀумаш леладеш, ва и нах хӀинца а болуш бу цигахь, и цига уьш гулбеш, тхан маьхча кӀант вара Венехь, мала жима саг вара иза, 20 шо кхачаза вара, иштта оцу хенара волуш, чемпион Австрии волуш по боксу, лёгком весе чӀогӀа, тхан хӀу тӀехь и санна дика кӀант варий теша аьлла, дика кӀант ма вара, динца чӀогӀа бала болуш, динца интересоваться деш волуш, цара оцу юкъе а озавина иза дӀа а вахана, цигахь дӀакхелха и, цигахь и вац. Но хӀинца и уьш, и саг, и кӀант, цу пропаганда юкъе ваьллинарг, Ӏехийна болу нах, уьш а, и санна берш а, цига Австрехь болуш бу, хир а бу, цу нахана, тӀаккха нах дӀакхайкхабича, я царна агӀо, я Ӏедалца долу агӀо къастдина, хӀума дича, муха хир дара теша? И нах вай совца ца бахьа. Кхузахь хӀинца шайн цкъа и спортивный клубаш йоьлла цара, хӀинца юха цхьа кхузахь яра-кх цхьацца йолийра цара, и ял Берлинехь цхьаъ йиллира, юха Пархимехь бохуш меттехь цхьаъ кхийллира. Цхьа группаш бандиташ бу шаьш, ну, цхьа террор форманаш, иштта цхьа хӀумаш леладо цара. Ну, как культурный ферайн санна, иштта ферайнаш санна хӀума ду и, но под этим видом улица, оцу хӀуманна нисдеш, бандаш яра-кх уьш по факту дуй, любой хӀума царна юкъахь ша веган вац бандит, но хьалаваьлла шиъ а кхоъ а задействовать вина, хӀуъа хьадан дуй, саг ве, ТӀаккха вайна цара ца дӀадеш, просто цара жуьргал леладича, цхьа хӀун шаьш нохчий ду бохуш делча, раз олий цунах цхьа резонанс ма хиллинехь, цхьа случай Берлинехь хилар, случай цхьа Дижонехь, Францехь хилар, случай цхьа дов даьлла нохчий хӀума нисделча, цига хьа а богӀий, цигара вай къамел дой, охьаховший, вай цӀарха а хуьлий, хӀума леладо-кх цара. И нах бороться а деш, цхьана агӀо вай сий ца беза-кх аьлла хета суна, Хьусен. Хьуна хӀун аьлла хета? Аслан, хӀажа, вайна иштта массарна шайга вуьйш ву. Вай, ас кест-кеста олуш ду иза, имам Шамил вуй, цо аьлла бохуш цхьа дешнаш ду, кхин нохчий, шу диканиг хьалавоккхуш гу бац, вониг чукхуьссуш кор дац. И ду вай, вайна дуьхьал кхаьчча, и подонок, и любой подонок, и дуьхьал кхаьчча, ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам, олий мара а волий, вари да волуш санна, каш чуьра хьалагӀаьттина. Иштта ду вай, вай ца олу. Хьан верза накъост, сайна юххе ма гӀолахь, соьга салам ма лолахь, хьо саннаш дац, суна шорта гина хьуна. Я до Дугузарова балахь шу долчуьнга, я кхузарнаш балахьа, цаьрца цхьаьна вай гуш ма ду, иштта эйлуьйраш, дӀалуьйраш, цаьрца цхьа къамелаш деш, цаьрца цхьа хӀумаш лелош. Цхьа на равных дӀахӀитта и нах буй. Иштта вай мел лела, вай кхузахь хӀума нислур долуш дац. Цхьа жима хьалха, кхо-диъ шо хьалха, кхо шо, может быть, хьалха, дагадогӀу вайн, Ичкери байракх дӀаяккха бохуш, долийнера цхьа, Ичкери байракх дӀаяккха, Ӏаьржа байракх бен яц хӀокху дуьнен тӀехь бохуш, ду, лела бакъо йолуш. Юха дӀа ца яьккхича, Ичкери байракх тӀера борз дӀаяккха бохуш лелий юха. Ткъа иза дӀа ца яьккхича, борзе бӀаьргаш дӀалатабе боху. БӀаьргаш тӀе цхьа хӀумаш латийна, дӀакъевлина цхьа хӀума ду. Юха бӀаьрса ду, кхин яц ца хеташ, цхьа хан ма яьллинехь, шайна цхьа кхерам ма хиллинехь, и Сири движение йолаелча, юха Ичкери байракх хьаэцна, юха цу кӀела а хӀиттина, юха, ну, цхьа фидайинаш иштта, барт-маршо примерно хьалаьцча, церан цхьа герб яра, кхо борз ю тӀехь, Джамбулато эццигахь дуьйцу, объяснять деш, эццигахь описание яра цуьнан, и хӀун ду иза. Кхо борз, цхьа борз ю, кхо борз стая ю бохуш, да, стая волков. ТӀаккха ша до юкъахь болу нах аьлла дела, цаьрга ладоьгӀна, цкъачунна оха берзалуш бӀаьргаш ца даьхкина, бусалба динехь магош дац. Может, къаннеллам ца хилла теша берзалой? БӀаьрса а дай. То есть, ца хилла, слепая стая волков хилла цунах, шаьш мича боьлху а ца хууш, шаьш хӀун леладо а ца хууш, и хилла цунах. А хӀинца хьо дӀахьаьжча, цу тӀехь бӀаьргаш а ду, ша долу хӀума а ду, дац, уже дӀадаьлла иза. ХӀинцалц вайна хаьа, цхьацца болу блогерш буй, Аль-Шишани, цхьа хӀун яздинарш тӀе а язъе, цхьа даккхий къамелаш деш, вахойшан салам лучу хенахь, хеза кхунна цхьа, эх сахьтехь, ассаламу алейкум, олий. Деха салам ло, юха шаьш чӀогӀа бусалба ду мо. ЧӀогӀа ву бохург ма ду, Хьусен, просто. Массарел чӀогӀа бусалба ву бохург ду. Ду, иза пропаганда ма ю. Таханлерчу дийнахь, хьажа, вот таханлерчу дийнахьа, дац ма дина, и салам дац дина, иза иштта яхна, цхьацца болчара галстукаш а оьхкина, хӀинца бусалба динехь магош йоцуш йолу. Лицемерие ю и, суна гуш ерг и лицемерие ю. Иза, и тайпа нах тоже вай къасто безаш бу, и тайпа нахе царний вай гӀуллакх хила дезаш дац, цаьрца царний къамел хила дезаш дац. Кхузахь и разговорш ду, и къамелаш нохчий цхьаъ хила безий, хӀун яздинарг хила дезий, уже дӀадаьлла иза, нохчий цхьаъ а хир бац кхин. Кхузахь ас тӀехь со Ӏаш ву, кхузахь масийтта парти ю, кху ФПО парти ю, шайн интерес ю церан, да, радикалисташ бу уьш. Там ОФП парти ю, церан кхин ю, там зелёный парти ю, церан кхин интересаш ю. То есть хӀора парти, ну, шен-шен интерес хьалатоьтту, кхин выборшкахь хьалха ваьлла-ваьллачо, да, и аркъаш хьалоций, хӀай да бохуш, дӀахоьхкуш ю говр ю. И движение хила езаш вайна юкъахь. Вай оцу тӀе гӀерта дезаш дац, вай нохчий ду, вай цхьаъ хила дезаш ду бохуш. Ну, интерес ма ца хуьлу, ша верг цхьана ойлан тӀехь хилчи, ша верг цхьа тайп, ну, как бы, цхьа юьхь-сибат хилча, массеран роботаш санна дац, ну, цхьа куколкаш санна ма хуьлий. Вай индивидуальни нах ду ша дерш. Цундела кхета а кхетта, вай лелочуьнга и хӀума цхьа кхечу кепара дало дезаш ду. ТӀаккха тахана и къамел дина нах бу, и хӀинца цара цу тӀера, цу юкъе догӀуш ду иза, до Дижонехь хилла событеш яц. Очередная пропаганда, да, сирийский движение дӀаяьлла, Сири дӀайохьуьйтуш бац, кӀентий, хӀинца хӀун долийна? Дижонехь, до цхьа, хӀинца вайн массарна хууш ду-кх, цхьана кӀантан бага наркодилерш буй, бага тапча йоьллина, цхьа кебаб юуш чуваханчу хенахь, и хилла важа хилла бохуш. И туьйра а дийцина хьалха, юха цул тӀаьхьа дас интервью луш ю, шен кӀант чохь вара 12 аьлча буьйсанна, цхьа албанец вара, мила вара, иза а веана, цуьнца цхьаьна аравелира, цара ша больнице вига элира, и дуьйцуш ду. Цкъа 16 шо хилийта, цунна тӀаккха 28 шо хилийта, цунна юха цул тӀаьхьа 25 шо хилийта цунна. Эшпаш хуьлу, цхьа цӀена ца гӀуллакх и хӀума дац, массо а хенахь цхьа кегаре болх хуьлу цу юкъе. Ю, цул тӀаьхьа хӀун дина, дӀо кхайкхам бина, и как бы суна гуш дерг хӀун ду, и цхьа дезинформация ю, дезинформация. Призыв ю, весенний, осенний, цхьа призываш хилар, или там армехь. Иза хӀума ду хӀара. Кхара кхайкхам бина, и нах буй дижоне, нохчий, цхьа шен нормально маьрша Ӏаш болу нохчий, разный тайпа нохчий, телефонаш йиттина, о, хьагулде кхузахь нохчашна, бага тапча а йоьллина нохчий, цхьа хӀума дина, хьийзийна бохуш. И нах хьакхайкхина, дижон чу а лилхина, вайн гира-кх видеош тӀехь. Юха, цхьа а бехк боцуш болу нах хӀинца чу бухкуш бу. Хенаш яккхий хенаш тӀехь. И цхьаъ ду, шолгӀа, иза цхьа агӀо ю, чу бохкар цхьа агӀо ю, летар цхьа агӀо ю, бехк боцуш нах хьийзабар цхьа агӀо ю, депортировать кхин агӀо ю, ас йийца гӀерташ ерг кхин агӀо ю. Цу юкъа дуьйцуш дерг хӀун ду, хӀинца даже буквально дукха хан йоцуш, цхьа накъостий царна Германера цхьана серьёзный воккха, ну, учитель хилла, грамотный стаг ву. Цо боху, хӀинца французский Ӏедал ду, вайна дуьхьал ду боху. Нохчий баха а бахана, Дижонехь и авторитет хьала а яьлла цара, и наркодилерш совца а бина, уьш охьа а таӀийна, цигахь авторитет нохчий хьалаяьлла дела, хӀинца Ӏедал ду, хӀинца и вер, и кӀант вацара до учитель вийнарг. Иза оцу юкъа ю, боху, цара специально спровоцировать йина, и кӀант а цуьнга, цу ветина а вац, ну, короче, случайно там цигахь нисвелла, тӀаккха цунна тӀе а теттина, и нохчий бехк французский Ӏедал лелош ду боху иза. Да, да, да. И до, если хӀора преступление до цаьрий. Юха хӀокху Берлинехь, хьуна гира-кх хӀинца дукха хан йоцуш, Берлинехь иза сурт ма дарий хӀоьттинарг, хӀинца до, арабош царна цхьа урканаш летта. Юха телефонаш йиттина, о, нашех буьйху аьлла. Ша верг дӀахьайта, хьахьайдайо, полицино хьалаьцна охьа а ховшийна, цигахь кучкаме латтош буй нах. То есть и хӀума дуй, со хӀун ала гӀерташ ву? Например, сан цхьанний царний цхьа дов даьлла-кх уьйтӀахь, афганец хуьлийла, мила хуьлийла. И сан сайн доьналла то деза, сайн гӀуллакх, сайн дов дӀадерзо, айса дӀадерзо деза. Со ларош вац, сайн ваша цхьа гергара а валийна, цуьнца цхьаъ лело деза. Нехан нах юкъа узуш дац, цкъа нохчийн юкъахь. Хилла дац и хӀума. Нийса дац иза, до нехан нах хьакхойкхий, и главное, хӀун ду, и хьакхайкхинарш бу, уьш цу юкъахь хила а ца хуьлу. Ца хуьлу де? И букъ. Питана тосий, уьш иракарахӀиттабой, дӀахьовсабой, юха стороне буьсуш буй нах. Цундела вай кегий нахе, чохь берашка ала деза, иштта меттиге ма гӀо аьлла, ма гӀо, и зулам ду шуна аьлла. Хьусайн, оцу Хьамзата хоьттуш, выдайте ичкерийские паспорта всем нашим, а те, кто из них не хотят получить, пусть вытуривают на все четыре стороны. Нохчийн маттахь даккхийталахь. Ичкерийский паспорт вайчарна дӀало, эца ца луург, паспорт хьаэца ца лууш верг, иза араваккха, я шайн луург де аьлла боху. ХӀун аьлла хета хьуна? Паспорт, решение оцу ман. Не решение. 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 Аслан, и решение вопроса дара иза. И юкъа даьхна и паспорташ дуй. Уьш масийтта шо хьалха ма дуй юкъа даьхна. И дӀа ца дахийта гӀерташ, оцу юкъе ца тосуш, питана диса а ца дисий, и бизнес юй, Закаевский дуй, хӀара ду шуна и паспорт. Цхьана печатать деш дуй бохуш, и декъаза къамелаш деш дукха нах, да, даже солидный боцуш болу нах буй, солидный, даже, аса солидный нах буй, должностные лица. Цара и паспорт фальшивый ду олуш, да, нохчашна. И даржа а деш, и тешам байина оцу хӀуманна. Ну, оцу хенахь, юкъа даьхначу хенахь, статистика ма ю иза, элементарный статистика ю. Маса стаг ву Ичкери езаш, маса стаг ву Ичкеричу хила гӀерташ, маса стаг ву пачхьалкх езаш бохург ду иза. ХӀинца ахь терзан тӀе дилча, мас нохчичо Ичкери паспорт хьаэца, мас стаго российский паспорт хьаэца. А дича, это ужасный перевес хуьлу цунах. Нохчийн паспорт, хӀинца дагардича, дукха нах бац хьуна, уьш хьаэца, уьш дезаш а бац, я хьаэца баьхьаш а бац, тӀехула тӀе. Ну, цхьа хӀума ду. Мах хӀун бу, Хьусен? Хьо цо негатив, позитив бохуш, цхьа хӀуманаш хьо сдаваться деш валахь, я Ӏедалца цхьа гӀуллакх лелош валахь, хьо гражданин Чеченской Республики Ичкерия валахь, хьоьга паспорт далахь, ахь адвокат хуьлийла, цхьа любой стаг хуьлийла, оцуьнга дийца йиш ю хьан, бакъо ю, къовса. Ахь дӀадийца вай истори ю, 91-й года вай хӀара дира, 92-й года Конституци тӀелецар, пачхьалкх яра, ицу хенахь хӀара ши бан паспорташ дацара, 92-й года оцу интернет чохь сурташ ду-кх Джохар Дудаев карахь. Кхо тайпа паспорт ду, дипломатический, внутренний, там, загранпаспорт. Кхо тайпа паспорт ду. Иштта дӀагойтуш, хӀара тхан паспорташ ду, тхан къоман паспорташ ду. Ас хӀорш ши бен къобалдеш дац, хӀара гӀазкхийн паспорт ду соьгахь. Ну, хӀара ницкъала делла ду суна, со вен ца вейта делла ду суна аьлла, хьан дийца хӀума хуьлу цигахь. Хуьлу дера. Хьоьгахь ичкерийский паспорт ца хуьлий, хьо просто россиянин ву хьо тӀаккха, хьан дийца хӀума ма ца хуьлий, ахь хӀун а бахьа, муха хӀун а дийца. Массо а хӀуманна альтернатива хила езаш ю. Цундела важно дарий, ну, таханлерчу дийнахь, хӀинца хӀокху хӀара хӀоьттина сурт дуй, артист Сарида Аса. ХӀинца и актуальность цуьнан мелла лахъелла, адам уже процесс дӀайолаелла хӀокхеран. Цхьа керла законаш тӀелаьцна, атта нах аракхисси, уголовникаш аракхисса, вуьш аракхисса бохуш, и законаш тӀелаьцна, хӀинца и закон ма ду кхузахь болх беш. Цхьа жима хьалхе вай россиянаш ду а ца бохуш, дӀаваха-ваханчуьнгахь, школехь бераш, шу мичара ду, Россияра ду, олу. Балха тӀе воьду, хьо мичара ву дӀаяздича, Российская Федерация, паспорт хьаоьцуш, Российская Федерация, Arbeitsamt воьду, мичара ву, Российская Федерация. Яздайта ца деза иза. Чеченская Республика или, в крайнем случае, цара яздеш дац, хӀетте-ветте. Ас деш дерг хӀун ду, гражданин штатенлос олий немцийн маттахь, и тӀе яздо, штатенлос, без гражданства олий, у меня нету гражданства олий, да, если вы не признаёте моё гражданство, то я никакое вообще не признаю тогда. Я тоже на это имею право. И выборы, и выход ю цигахь. То есть вай ваьш, юха ас боху, берашна, школе йолуш болу берашка дийца дезаш ду иза. ХӀинца хӀокхузахь ИбрахӀим вуй вай накъост. Цхьана дийнахь оцуьнан кӀант ву школехь, гимназехь. Вара, жимо вара и цхьана. Гимназехь ву, оцу гимназехь географи урок йоккху. Жима учитель ю. Цо боху иштта хӀара школехь долу бераш дуй, классехь долу. ДогӀу Мустафа Турцера ву, тӀаккха хӀара Турци ю олу хӀокхузахь. Хьагой. Берашна цхьа коьрта чохь дисийта ду. ХӀара догӀу Сербера ву, Серби хӀокхузахь ю, хӀара хьенех ву, хӀокхузахь ву. ТӀаккха нохчий цхьа а бен вац, нохчий мичахь ю, нохчийчоь мичахь ю, бераш хотту. А учитело Нохчийчоь гайта хӀокхузахь, точка ю хӀокхузахь, Нохчийчоь, ну, к сожалению, Россия юкъахь ю боху иза. ТӀаккха хӀокхуьнан кӀанта хьалха а гӀайта, яц и боху Россия юкъахь. Ю боху учитело, къовса делла-кх и шиъ. Учитело Россия юкъахь ю боху, ну, и цо дуьйцу хӀинца хьал ду. ХӀокху кӀантана ма ца хаьа, муха ду, ду, ну, цунна хаьа вай Ичкери, Чеченская Республика, Ичкери бохуш лелаш цуьнан да ву, вай ду кхузахь, вайна юкъахь лелаш а ву и кӀант. ТӀаккха и независимость дуьйцу вай цаьрга дац, но временно оккупированный. Цуьнан подготовка дика хилла моьтту. Ага, ю, къовсавелла, къовсавелла, уже учитель шекъяьлла-кх. ТӀаккха боху цо, нагахь санна Нохчийчоь Российский Федерация елахь, Австри ю-кх тӀаккха Российский Федерация. ДӀадерзадеш. Дойни ца яьлла. Юха дега телефон тоьхна, иштта хӀун ду, мила ду аьлла. Шекъяьлла ша ду, шу независимость ю шу, муха ду шу, кӀант иза ма боху шу. Юха цуьнан иштта кхета а йина учитель, юха цул тӀаьхьа дийца. Кхин цхьа случай ю, иза Казбек бохуш ву, цхьа накъост кхузара. Цуьнан кӀант школехь волчу хенахь, тоже нохчех лаьцна реферат язъе аьлла, хьаваийтина школе. Учительница принтер чу ши кехат делла, цхьаъ по-моему, кадыровский байракх ю, российский байракх ю, кадыровский, как бы, да. И байракх йолуш сурт а ду. Ну, и, по-моему, город Грозный, хӀинца йолу новостройкаш ю. И ши сурт а делла, хӀинца реферате боху, о Чечне реферате. Вай цӀа а веана, короче, чӀогӀа настроение яц хӀокхунна, велха а ийзо, ша йийр яц реферат бохуш. Юха оцу дас соьга телефон тӀе вистхила цуьнга боху. Аса иштта хьаста а виста, хӀума дац, учительницага эр ду, кхетор ду, цунна хаа ма ца хаьа, вай хӀун ду аьлла. Юха учительница телефон дӀа а тоьхна, дас а дӀа а тоьхна, къамел а дина, объяснить а дина, вай хьал дуй. Юха школе веача, учитель, ша учительница, Жохар Дудаев сурт а даьккхина, принт, ичкерийский байракх а яьккхина, хьан хӀинца язъе аьлла, реферат язъе, и ши кехат дӀа а делла, реферат язъяйтина. Юха хӀокхо чӀогӀа дика йина и реферат. Юха учитело, директор школы кхайкхина, цхьацца учительш кхайкхина, хӀокхунна реферат йоьшучу хенахь. И, короче, ну, уггар тоьлла оценка а хӀоттийна, иштта и хӀума хилар цигахь. То есть и хӀумаш ду, я сен бохуш ду, цхьа примерш, и школехь бераш хийла суна хеза, российский ду, и цхьа гӀазкхийн мотт бийца гӀерташ, гӀазкхийн мотт Ӏамо гӀерташ родительш бу, ущерб нохчийн мотт дӀабаьккхина юкъера. И зулам ду иза. И зулам ду, тахана гӀазкхийн мотт ца хаьа аьлла, хӀокху Австрехь суна цхьа а велла стаг гина а вац гӀазкхийн мотт ца хаьа аьлла. Ну, цхьа хӀума ду, хьо Россия ведий, как турист вала, муха вала, хьо нохчи ву олий ахь цигахь, или гӀазкхийн мотт буьйций ахь цигахь, или нохчийн мотт буьйций ахь, любой ахь мотт бийцахь, хьо чурка ю эр ду цара, хьо мел чӀогӀа галстук елахь, хьо коча тесна мел хӀума далахь. Но хьо Москва дӀа а веана, чисто английский мотт, немецкий мотт буьйций, иштта на цыпочках лелар бу-кх уьш, вайна гина хӀумаш ма ду уьш. Россия. Иштта менталитет, гӀазкхийн менталитет, шен лекханиг барин хеташ, шен лахниг лай хеташ. Я гӀазкхий цхьана уровнехь я тӀехь, я кӀелахь бен нислуш ма бац и гӀазкхий, иза царна хьо балхахь дерг царна юкъахь лелаш а, дешар тӀе хаьа вайна. Хьо цаьрца гӀиллакхаш хӀитта дан волавеллачу хенахь. Вай нохчийн гӀиллакхаш хӀитто-кх вай гӀазкхашца, хьаьнца, вай юьртара, вай махкара араваьлча, кхечу къоман юкъа нисваллалц цу хенахь. Ас къаьсттина чӀогӀа хуьлу иза, сайна а Ӏиттаделла суна и хӀумаш, вай гӀали чохь шорта гӀазкхашна юкъахь кхиъна вара со, ну, вай гӀазкхий санна ма леларий, цхьа шай тайпана хуьлура-кх вай цӀера гӀазкхий. И хьо Россия кхаьчча, хьо гӀиллакхаш делаш, вана хӀара-м сох хуьйруш ма ву олий гӀазкхий, хьан коьшка хӀаллакьхила ги хаьа хьожу-кх, ша охьа ваккхалц. Хьусен, кхузахь хоьттуш ду, ас хьалха а аьллера, хӀинца суна билггал дага ца до, паспорт мах хӀун бу вай, дагадогӀу хьуна, Хьусен? 48 евро дара моьтту суна, 48. Да, иштта дара моьтту суна. Иштта бохуш ву-кх со. Ну, 50 герга, иштта дара кхин. Иштта дара. Иштта дара. Ду моьтту суна. Иза Германехь вай представитель ву, Хезар бохуш, Германехь. Берлинехь. Цуьнга ала деза, Хезар ву представитель цигахь волу. Цуьнга аьлла, цуьнгахула кхечаьрга аьлла, иштта цхьа гена некъ бу цуьнан, но в любом случае, и некъ бу-кх и паспорт дезачунна, и паспорт даккхалучунна, и Берлинера, и Хезарига ала дезаш ду-кх и. Берлинехь болу нахана вовшийн цигахь бойуш бу, ца бойучунна хӀокхузахь вайна юкъахь цхьа бойуш дӀа а са иштта. Кху чохь номерш ца кхиссича, и номер езачунний, я паспорт езачунний, вай Аслангол, я соьгол, и накъосталла дан йиш йолуш ду-кх нахана тӀекхача. И паспорт, ну, хилча чӀогӀа дика ду, и паспорт кхин хӀумма а дацахь, цхьа 100 шо даьлча, 30 шо даьлча. Реликвия ма ю и, кхин хӀумма а дацахь. Цхьана хенахь хӀара пачхьалкх, ну, вайн Дала мукъ лахь, всё равно хир ю и пачхьалкх, ца хила йиш а яц, ну, цо догӀу цхьана заман чохь хилла документ хӀума, ца шен цхьа мах ма хуьлий цуьнан. Это без ма хуьлий, не именно финансовый мах, а догӀу цхьа исторический мах хуьлу. Иштта исторический документаш ду вай тахана лелош долу ша долу хӀума, вай Басаевна а дайна, Шамилс бара, мы историю делаем, не говорим об истории, а делаем историю, да. Водяной знакаш ю, тӀехь бӀойнаш ю. ХӀинца Хьамзат боху, массара паспорт а деза. Хьамзат, иза дуьйца пропагандировать до, ас пропагандировать до, дуккха ю хӀара паспорт гайта бохуш. Но ас хӀара пропагандировать деш лаьтташехь, суна уже наха цӀе кхуллуш ду-кх цу Ахьмад Закаевга а тӀехь дуьйцуш соьга. Со хӀара паспортчан цхьа дуьхьало вуй, со паспорт сийсаз да гӀерташ вуй бохуш, цхьа хӀумаш уже и дуьйцу-кх. Суна ца окху нахана, ну, бакъдерг дийча ма, цӀена верг ма вац, гӀазкхашна тӀе болх беш ву и вацахь, я кхин хӀума дацахь, иштта доцучехь хӀума кхолла меттиг бу аьлла ца хета суна. Иштта хӀума ду. Как найти, отправить тебе данные деньги на паспорт или как? ХӀан, суна ма дац, со вац, хӀоранна ши-ши пачхьалкхехь ву шуна. ХӀоранна ши-ши пачхьалкхехь вай представитель ву, хӀара паспорташ лелош ву. Ас аьлларг единственное, цхьа хӀума дара, со от 6 августа, Хьусайн, 6 августа от Франция, Страсбургехь тхо вовшах кхетча, цигахь ГРУ тӀе соьга, гӀаьскхашна тӀе болх бе соьга аьлла волу Нашхо Эльдаров, Эдило Эльдаров. Цо хӀара паспорташ доькъуш дара, даннаш гулъеш вара. Иза ду ас аьлларг. ТӀаккха дерг дӀа ца аьлча, со вер вац, со цхьа а паспорт сийсаз даккхар. Наоборот, ас санна дуьйцу сага суна-м ца гина, хир-м бу суна, просто ца гина, наоборот, хӀара гойтуш, дуьйцуш, массанхьа кхайкхадеш, хьаэцча дуьйна даккха, кхунах воккхавеш лелаш ву со. Ну, кхара дуьйцу кхуьш. Цундела, Хьамзат, кхара ца доху кхош вай паспорташ. ТӀаккха и хӀума нисделча, цу юкъе нисделча, муха хуьлу хи, шен даннашах хӀинца оцу накъосто, цу Страсбургехь лелийнарг а, аьлларг а, даннаш шайн гулъенна кхоьру нах дуй, шайн даннаш гулъенна. И цунах лардала деза. Ну, кхузахь цундела, Аслан, и даннаш, цундела и даннаш нахе дӀаяла езаш яц, и даннаш напрямую и таг ву. Сайт ма ю Чечен Пресс тӀехь? Ну, цигахь сайтан болх беш, и хӀумаш цигахь дац, и болх беш, дӀатесча, обратный адрес дац. Ну, цхьа реально дац иза. Через сайт вай нохчий лела де дац, дуккхачарна сайташ лело ца хаьа. Цундела цул тӀаьхьа представительстваш бу, хӀо пачхьалкхехь бу-кх вай цхьацца представитель ву, Польшехь ву, Германехь ву, Францехь, массанхьа ву. Оцу нахана хьанна тӀе ваха веза хаьа, оцу нахана мича телефон ю цаьргахь, ша долу хӀума ду. Оцаьрга аьлчахьана, цара нийса некъ дӀагойтур бу. ТӀаккха оцу нийса некъ шуна гича, тӀаккха и аша дӀаделла даннаш дуй, нагахь санна цхьа галдала, цхьа хӀума хила, и жоп хатта цигахь, и таг ву, хьаэцнарг ву, и таг жоп дала дезаш ду цунах. ТӀаккха и даннаш цхьанне меттиге дӀалуш яц, суна мел хаьа, цхьа даннаш, цхьа хӀума, цхьа фамили цхьаннига дӀаелли, хьаелли ца а дац. И къайлаётуш ю, и шадерг засекреченный, и шадерг хила ма дезара архив до, паспортный даннаш ма ду, массо пачхьалкхехь ма ду къайлаха лелош. Иштта къайлаха ду хӀара, интернет чохь дац, сайташ тӀехь дац. Иза цхьа жимма чеченский вариант елахь, но как бы на более бытовом уровне и хилча надёжно хуьлу, тешаме хуьлу иза. Цундела прямой связи ваьлла, оцу нахе царна хьайн паспорт деза аьлла. Соьгахула дан мегаш ду, ну, как дан мегаш ду боху ду, соьга накъосталла дало оцу нахана. Телефон дӀатоха, хьатоха, хӀокхунна даккха, хӀокхунна ма даккха. Ну, кхин цхьа хӀума ду цигахь, паспорташ дохуш хилча, цхьа къоман, хӀокху пачхьалкхан сагатдеш болчарна бен. Уьш бакъдерг дийцича дала а ца лаьа ду, Сирехь хилчарна дала а ца лаьа, вукхарна дала а ца лаьа ду, цхьа российский агӀор берш буй, царна а ца лаьа уьш цаьрга дӀакхачийта. Сий дан дезаш ду цунна. Вай тахана оцу паспорта сий ца дича, хӀинцалц вай байракхана сий ца деш, цунна тӀехь лелийнарг вайна дага ма догӀий, и паспортана сий ца дахь, вай конституцина сий ца дахь, и пачхьалкх яц бохург ду и. И пачхьалкх бохург хӀун ду, пачхьалкх? И атрибуташ хилчий бен, территори хила еза пачхьалкх, конституци хила еза, байракх хила еза, герб хила еза. Герб хила еза. Избранный Ӏайдал хила деза, или там царь вала, это уже не важно. ТӀаккха цунах олуш ду и пачхьалкх. И атрибуташ яций, пачхьалкх хила ца хуьлу. ХӀинцалц вайга теме тӀера вай цхьа жимма дӀадойлехьа, хӀинца как бы религиозный агитаторш бу хӀинцалц хилла долу жамаӀатехь и Эмират кхоьллинчу хенахь Доккас оцу юкъера нах, и цул тӀаьхьа Докка дӀаваьллачу хенахь и лелийначу ю бохуш, Ичкери дӀаяьлла, Ичкери хӀаллакьхилла, Ичкери Доккас дӀаяьккхина бохучара дуккха къа ма хьийгари оцу тӀехь, Ичкери яц бохуш. Ну, и байракх охьакхоьссинчу хенахь, конституци Доккас яц аьллачу хенахь, и вайна дагадогӀу юха, вай гулделла, и Закаев кара дӀа а делла, со а хилла оцу юкъахь. Парламенте дуккха декъашхо хилла, министрш хилла, Масхадов волчу кабинет юкъахь хилларш. Гулделла вай цигахь, и даржа, и пачхьалкх йохаяйта йиш яц вай, и пачхьалкх дӀаяккха, ликвидировать, цхьанна де бакъо яц, и Докки яц бакъо, Докка иза кресло тӀе хиъна, ша президент, исполняющий обязанности по Конституции президент ву аьлла хиъна вара иза кресло тӀера. И кресло цунна бухара дӀа ма даьккхина, и цхьа а вац, и кресло ду цигахь латтош ду, и конституци ю, и, как бы, образно говоря, кресло ду и конституци. А иза бух бу иза, и бух дӀа ма баьккхина, тӀаккха дуьйцург хӀума доцург ма ду. Цундела доха ца дайта, цхьана шерашка. Закаев Ахьмадига дӀаделла ду и гӀуллакх ду, и дӀакхехьа къоман гӀуллакх тӀедиллина ду цунна, и премьер-министр ву аьлла, массара тӀечӀагӀдина. И цхьана дуьйна да цо дика дӀахьуш бу и болх. И паспорт юкъадахар, бехк ма билла, юкъарш дӀайолийза сан. И паспорт юкъадахар, и прямой цуьнан, как бы, заслуга ю иза. Кабинет министров болх бар, цхьа результат ю-кх. Хьусайн, кхуза яздо соьга, цхьацца хоьттуш бу, как найти ву соьга хоьттуш. И паспорташ дахар оцу хӀуманна, цхьа жима оцу тӀехь очередной мел баккхийна бу, в том числе французский нохчашна и гӀуллакх организовать дан, хӀинца дӀа аьлча мегаш ма дуй шуна, как найти, хӀинца, например, Facebook хуьлийла иза, я кхин хуьлийла, хӀинца сайн тӀе а лаьцна, иза ас и леладан волавелча, со правительство юкъера а вац, паспорташна цхьа отношение йолуш вац, паспорташна юкъе хьакха вег бе цо леладан дезаш дац там и хӀума. Но телефон номер хӀинца Францехь дерг, шу представитель ву шуна Францехь, хӀора пачхьалкхехь вай представительш бу-кх вай. ТӀаккха, Хьусайн, тӀаккха Чечен пресс тӀехь обратный адрес дац боху я. А шу сайт тӀехь дуй и, шу сайт яцара, хӀун яра? Ичкерия АТ. Ичкерия АТ, Ичкерия АТ. Цу тӀехь юй шу, e-mail адрес юй шу? Ну, цигахь e-mail адрес ю де, цу тӀехь адрес ду, e-mail цу тӀе таса мегаш ду иза. И эр дарий, Хьусайн, хӀинца аьлча, ас юха кхуза вай, оха видео кӀелахь яза йийр яра ас паспорташна тӀаккха шун. Уггар гӀолехь дерг, хӀун дарий, уггар гӀолехь дерг, и нах буй, Аслан, и тӀедиллина, и гӀуллакх лелош берш буй. Да, да, нийса, и дара, нийса, и дара. Царна тӀехьовса безаш буй, прямым. Вай шуна хӀун дан деза? Берлинехь хезар ву, например. ХӀара передача дӀаяьллачул тӀаьхьа вай дага а дойла, оцу нехан телефонаш юй. Массеран хьаэцна, охьаязйина. А? Уьш массеран номерш охьаязйина, ву опубликовать йийр яра-кх вай уьш. Да, и дийр ду вай, дага а дойла, и дийр ду вай, я e-mailаш хуьлийла, телефонаш нахе, хӀунда аьлча кехат дӀадахьийта, хьадахьийта, и дийр ду-кх вай тӀаккха. Хьусайн. Ца дац цунах, вайна тӀелаца, вай юха, вайна коча дисар ду иза, тӀаккха вай ваьш и деш ца хилча, тӀаккха цунах жоп ма ца дало хьоьга. Ца дало дера. Через посредников лелош долу хӀума гена хӀума ду иза. Цуьле напрямую вай, прямой некъ дӀагойтур бу, Дала мукъ лахь, тӀаккха цигахь шайн паспорт даккха аьттонаш хир бу-кх церан. Мегар ду. Хьусайн, оха тӀехь вай тӀаккха дӀаерза мегар ду аьлла хета суна вай передача. Тахана нохчийн маттахь вайшинна яр дуьххьара ю. Хьан хетарехь, суна дагаяьнна дуьххьара ю хӀара вайшинна дийцина. Дукха гӀаьскхи маттахь дуьйцура вай, на борщевском олий, и дуьйцура вай. А хӀинца нохчийн маттахь Дала мукъ лахь, пӀераскан буьйсанна, пӀераскан суьйранна да, и дийр ду-кх вай тӀаккха, Дала мукъ лахь. Аслан, хӀокхузахь вопрос юха кехат хаттар ду, паспорт. И юха суна и ала, и паспорт дуй. Хуьлу обарг, хуьлу. И как бы панацея яц, и паспорт хьуна накъосталла деш дуй. Хьо политический беженец ву аьлла, подтверждение ю иза, новые обстоятельства ю иза. Хьо нагахь санна негатив ю хьан, хьоьга нохчийн паспорт хилча, цхьа новый адвокат вуй, и хьан гӀуллакх лелош верг, хьалха дийцинарг вукхара хьох ца тешшехь, негатив елла хьо, хьан ваийтинехь, тӀаккха оцу юкъа юха документ дина, ю цхьа ситуация ю хьан, по новой гӀуллакх дӀадоло, обжаловать дан. Оцу юкъа дилча паспорт диллина, хьайн биографи яздина, хьажал, хӀокхузахь оцу адвокатана уьш кхето безаш бу, цхьа а хӀума хууш Дера бу, дера бу. Вай пачхьалкх дийца деза дӀа а вахана, дуьйцучо дийца дезаш ду. Хьажал, тхо 91 года независимость кхайкхийна дара, хӀара тӀом бара, хӀара тӀом бара. Просто вай проблема хӀун ю, вайна моьтту, вай массара а дуьйцуш ду, хӀокхарна-м шадерг хаар, кхарна. ХӀокхарна вайчарна аса берашна хууш дерг дийцар кхин цигахь. ТӀом мича баьллий, шайн тӀамъюьра хьабаьхкина болуш. Вай нохчашна ца хууш долу хӀума австрийцашна муха хуур ду, немцашна, французашна муха хуур ду. ТӀехула тӀе хьажа хӀинца, Нохчийчохь тӀом болчу хенахь, хӀара нах буй кхузахь, клеркаш буй, там, адвокат хуьлийла, или судья хуьлийла, или азул, и нах тӀелоцуш болу меттигаш хуьлийла иза. Ицу наха, 30 шо хуьлийта вай церан, ицу хенахь, 30 шо, кегий нах бу-кх уьш. Цул тӀаьхьа мел хан яьлла, да, уьш къанбелла, и нах пенси дӀабахна. Да. Царна меттана кегийнаш баьхкина. Иза кегийчарна Нохчийчохь тӀом хилла ца хилла ца хезна царна, га а ца гина, телевизор чохь царна меттиг а ца гина. Цул тӀаьхьа хӀора шарахь бохург санна тӀемаш ду Сирехь, кхечанхьа Палестинехь, дӀогахь. Массанхьа а тӀемаш ду, дуй, Украинехь, Крым, там, Карабах, Марабах. То есть Африка. И тӀемаш ду. ТӀаккха уьш ларош ма бац, именно нохчийн тӀам тӀехь заклиниться а дина, цхьа а Ӏаш вац. И нохчийн гӀуллакх вай, нохчий вай ваьш дийца дезаш ду иза. Цхьа да вогӀур вац, нохчий маьрша яккха а вогӀур вац, цхьа да вогӀур вац, вай хӀара политика йийца а вогӀур вац, вай хьал дийца а вогӀур вац, цхьа да вай ваьш, массанхьа а вай ваьш дийца Вай хьала а дойла, дӀадоьлхуш ца хила, да? Да, абсолютно, цхьанний бала болуш хӀума дац шуна. Спасение утопающего — дело рук самих утопающих, олуш пословица яра. Цунна а дайна, вай диннарг бен кӀентий хир долуш дац шуна. Бакъ ду-кх. Окъаза Францух, короче говоря, хоьттуш, можно ли отказаться от российского паспорта и сказать, что я гражданин Ичкерии, и что меня вы не можете депортировать, так как нет этой республики полностью? Российский гражданство. Российский гражданство вайн ницкъ а елла ю. Иза дӀаала дезаш ду судья, вуьшта. Дуьххьара, ша дерг дуьххьара дӀаала дезаш дерг адвокатага ду. Адвоката ша дерг вай хьал хууш вац, тем более вай мел еш йолу пропаганда, аьшпаш вайн юкъахь лелош долу хӀума, и ша йолу и хитросплетение ша адвокаташна ца хаьа шуна. Цу адвокатана и хьайн видение, хьайна ма-гарра, хьайн шина бӀаьргана ма-гарра, хьайн син кхетамца, хьо кхета ма-кхеттара, и хьо цунна чу дилла дезаш ву. Адвоката, адвокат адвокату рознь олу. ГӀелла а ло, адам ма дуй, гӀелла а ло, и дог ца догӀу цуьнан, я кхин хуьлу цуьнан, тӀаккха шу санна дерш, вай санна дерш, дукха хуьлу церан. ТӀаккха цу адвокатана тӀаьхьара ца волуш, хьайн гӀуллакх. ХӀунда аьлча вай луш дерш даккхий ахчанаш дац, хьал 10 тысяч евро луш, там, 50 тысяч евро луш болу адвокаташ буй, уьш хуьлу кхоъ, виъ, пхиъ шуна гонда а хьийзаш, хӀун дан деза бохуш, бага гӀаттина уьш. А вай луш долу и кегмерз, там, необходимый минимум бий вай луш йоцучул ахчана, цунах адвокаташа дуккха белхаш хуьлу, кхин шайн кхин дилаш хуьлу, хӀора Ӏуьйранна суде вуьйту адвокат, делкъана бен шен офис яц ца хуьлу, я суьйранна бен офис яц ца хуьлу. Цундела цу адвокатана шайн кхетам ша берг аша дӀабовзийта беза. Иза шун тӀехь ду, вайн тӀехь ду и ша дерг. ТӀаккха аша и дӀадовзуьйтуш хилча, Россия гражданинна хьо воций, ахь цунна дӀаала дезаш ду. И дӀааларх бахьана хӀун ду? Вай преследовать деш хенахь, политически мотивированный дуй хӀинца, религиозный хуьлийла, политически мотивированный хуьлийла, кхин хуьлийла, бахьанаш ду-кх перечисленный, цхьа ши определённый бахьанаш ду, хьо хӀунда во преследовать. И хӀума политически хьо ву аьлла, ахь иза доказать дан дезаш ду цу адвокатана. ТӀаккха и доказать дар хӀун ду? Цу адвокатана, цу судьяна хьан иза глядаш юй теша безаш бу уьш. Не хьо притворяться деш ву хьайна позитив яккха гӀерташ. Хьо вац Ичкерис бала болуш, вац хьо цхьана хӀуманца бала болуш а вац хьо, просто моттарш лелош ву-кх хьо. Иза а хаьа царна. ХӀунда аьлча хӀинца тахана хьавеана со, хӀинца Хьусейна хьавеана, Хьусейна позитив йолла, кехат долла дукха хан ю, гражданство яла яц. И Хьусейна и ца лелича волу кехат даккхар лелеш хилча. Волу, волу. ХӀинца, например, со цхьана хӀума дийца волавелча, ас цхьацца заявлениеш яздеш, вай кхузахь хьийза бу бохуш, ас хӀумаш дуьйцучу хенахь, соьга хӀун олу хаьий шуна, дуьххьара соьга хоттург адвокат ву, кхечу мо, кехат дуй хьан, позитив елла вуй олу соьга. И яккха гӀерташ лелеш ду ас, я уже еллачул тӀаьхьа лелеш ду ас и бохург ду и. Со взглядаш иштта юй бохург, хӀунда аьлча кехат хьадаьккхинчул тӀаьхьа ша верг Ӏад Ӏа. Кехаташ даккха, о, къа де олу. И аьшпаш а го шуна царна. Шаьш политически йоккхуш хилча, всё равно Ӏад ма Ӏара шу. ТӀаккха хӀинца россиянин вуй аьлла хьоьга хотту, со вац россиянин. ХӀинца суна делла гӀаза немцо паспорт ду, цу немцо паспорт тӀехь рус аьлла хӀоттийна цара суна. Аса со вац аьлла цаьрга рус, всё равно хӀоттийна цара суна и рус, аса паспорт тӀе. Аса ручкица, къолла ручкица дӀадайана аса. Крестик хӀоттийна аса. Ас документ испортить дина, законехь ас и документ испортить дина ду. Но со хӀума цаьрца дийца волавеллачу хенахь, хӀан, дика ду, дика ду олий, хьало цара соьга. Сан паспорт хьовса а хьовсий, рус тӀе иштта хӀоттийна сан крестик ду, хӀара хӀун ду ахь динарг олу. И тӀаккха со дӀаволало дӀадийца. Тхан Ичкери ю, аша цкъа, аша цу немцош, окху немцош, францеш, француз ца йина, цу немцош признать йина яц Чечня в составе России. ХӀунда аьлча и референдум ю в 2003 году йинарг. И референдум в 2003 году йина йолу по принятию Конституции, цу Конституции тӀехь дуьххьара йолу глава «Чечня является неотъемлемой частью Российской Федерации» аьлла язйина. Цунна йина ю и Конституция. Вай бакъонашна йина яц и. Вай документ ваьскхашца хилар реза ду бохуш, шай цхьа бо нисбеш дина хӀума ду цара. И немцаша признать йина яц и референдум. ТӀаккха ас олу, аша и референдум признать ца йина, аша признать ца йинеш яц са Ичкери, аша Россия ю боху. ТӀаккха аша суна доказать дайша и ю аьлла, цхьа документ дала дайша суна, са Ичкери Россия ю аьлла, Российская Федерация ю аьлла. Аша тӀаккха дика ду, дика ду олий соьца кхин хӀума ца дийца, соьга хьалой, дӀавохуьйту. Но судехьа кхечанхьа аша шайн бакъонаш шаьш ларъе еза аьлла гӀерта со. И хӀинца Ичкери паспорт хьоьгахь хуьлий, олу со вац россиянин. Суна российский паспорт насильно делла дара, да а дара вайн насильно делла. Нарушение международных конвенций ю шуна, воинский учёте хӀоттаварий, паспорт даларий, оккупация йинчул тӀаьхьа, а вай вынуждать дора. КӀетӀа а ваьлла, кӀетӀа Ӏаш, юьртахь кӀетӀа а ваьлла Ӏаш верг, хьо цӀа вацара цу хенахь, Хьусен, со цӀа воьдуш хьан вогӀуш дийлара, цу хенахь хьо цӀа вара, цхьа вайн паспорташ юкъадогӀуш хенахь цара, и хан йолуш хенахь, Ӏаш хенахь, иштта куьг тухий арахь Ӏачо. Паспорт чохь диццина, со-м чохь ву, со-м арахь вац олий, кӀетӀа Ӏаш верг чу вуьйдар-кх шен паспорт хьаэца. ТӀаккха вынуждать дора, дӀавуьйгара, вуьйра, еттара, хьийзабора нах, паспорт доцуш. И шадерг а вай дӀадийца деза. Кхарна шадерг хаьа бохург ца хаьа шуна. Шуна ма ца хаьа, Иракехь дерг хӀун ду а ца хаьа, шуна Сирехь дерг хӀун ду а ца хаьа. Новость чохь хеззарий, эларий, багӀарий хаьа вайна. Иза хьал ду шуна вай цӀа. Плюс цу Иракехь, цу Сирехь царна дуьхьал беш иштта болх бац шуна вайна дуьхьал санна. ХӀунда аьлча и Кощеева игла в чеченском вопросе ю Путине. Путине, ФСБ-не. И хӀума ца хилийта, вай маьрша ца довлийта, цара хӀуъа а дийр ду. Ну, а вай и доносить дан деза. Бехк ма билла, дера дийца. Хьусен, хьо хӀу аьлла? Цхьа ши дош тӀетоха лаьара суна. Оцу а дуьйцучун хӀуманна чӀогӀа шадерг исключительно нийса боху, хьо юрист хиларе терра, адвокат хиларе терра, хьайна хаьаре терра. Кхин цхьа хӀума ду кхузахь, и ши хӀума ду кхузахь, хаттарш ду цхьа. Гражданство, российское гражданство, ас кхузахь Австрехь спецслужбаш ю, цаьрга кхузахь, ну, хьан тӀе йохуш, дӀа йохуш, контакташ лелош цхьацца болчаьрга, Ӏедал белхалой, я полици, хийла хаттар нисделла-кх сан, сайга нахе хоттаделла. ХӀинца и тхо гражданаш дац Российской Федерации, аша ду боху, гӀазкхаша шайн ду боху, аша тӀаккха тхо вроде бы церан, хӀинца кхузахь арахь ду ца олуш, демонстрацеш еш, кхечанхьа, кхечанхьа, тӀаккха документа яздо. ХӀинца хӀун дан деза аьлча, соьга, например, элира, Заявление яздай российский посольство, отказ от российского гражданства. Но соьга и ца дало, потому что я не считаю себя гражданином Российской Федерации. Но кто позже взял паспорт, да, кто позже там взял российский паспорт, добровольно как бы, да, это будет, цара яздан дезаш ду. Цара оцу российский посольстве яздина, тӀаккха шайн местное министерство и копи, цунах яздина кехат ду, копи шайн кхуза, ну, Австрия MA35 и паспорт хьалуш йолу организаци, полицияла. Цига дӀадахьийта бахара соьга. Шинне маьӀӀе дӀадахьийта, кхано хьа цхьа хӀума отт ма деллинехьа, основание хир ю. Хьажал, аса кхуза отказ дина российский гражданство. Цара ялар, ца ялар уже хьабала бац, ты отказался от него. А хӀу процедура ю, да, аса уже кхин хӀуманаш ду. Юха шолгӀа со ала лаьрчу хӀу дара, чӀогӀа важно ду шуна демонстрация шуьцигахь дакъалацар. Нагахь санна кехаташ доцуш верг, хӀокхуза суна хийла тӀеоьхуш нах бу, хийла ас нахе дийца а дийцина, хийла царна цунна гӀуллакх а хилла шуна. И цхьа демонстрация я яцахь шаьш йина, хӀуъа дина, плакаташ лаьцна, цхьа хӀума а лелош, демонстрация йолчуьнга эгӀа а оьхуш, цу юкъа а оьхуш, шайн суьрташ дохуш цигахь. И сурт хила деза хотя бы, хьажал, со до политически активный ву кхузахь, вижна олуш вац, со хӀокхунна борец ву, хӀокхунна дуьхьал ву, цӀа болу, беш болу нахана ницкъ вуй, цунна дуьхьал ву бохуш цхьа. Опять и паспорт санна цхьа основание ду, хьоьгахь паспорт хилча, тӀехула тӀе демонстрация оьхуш, сурт а хилча, уже ши плюс хуьлу цигахь, да? И ши плюс хуьлу. Оцунна ойла еза. Демонстрации, ну, шен разный до, цӀа кхуссур ву, дӀакхуссур ву ца хууш, нахана проблема демонстрация ваха, цунах кхета со. И кхана цӀа ма кхоьссинехь, вуьйр ву я цхьаъ дийр ду. Но в любом случае, ас хӀун олу кхузахь болчаьрга. Хьан юххе а волий, суна юххе а хӀоттий, сурт а даккхий, дӀагӀо хотя бы. Цхьа юьстах латта хьайн сурт даккхий. Хьайн сурт хилийта, хьан демонстрация. Митинг хила, да, да. Иза оцу гӀо ду шуна, вай массо а вон вуй, кхоьруш вуй олийла а дац, вай кхета вай адам балехь дуй хаьа, массо а хӀума хаьа. Но кхечу агӀора гӀо дан дац кхузахь болу тахана беженцашна, гӀо оьшучарна, кхин аьтто бац, паспорт хьаоьцуш ца хилча, демонстраци юкъа ван, шен сурт доккхуш ца хилча, вай цунна цхьа а кхин дан хӀума дац хьуна. Да, нийса ду. Мегар ду тӀаккха, Хьусен. Оха тӀе тӀаккха дӀаерзо вай хӀара вайшинна передача. Юха дийца а вайшинна хӀума дича. Мегар ду тӀаккха. Дела реза хуьлда Хьусенна а поддерживать дар, Хьусен, хьуна а Дела реза хуьлда. ЧӀогӀа ладугӀурна Дела реза хуьлда шун массарна. Амин, амин. Хатта шайн хӀума далахь, заранее стагана оха цхьа жимма кӀезиго жоп делли, иза хаттарш, юха хаттарш, жоп а луш, къамел дийр ду вай, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Мегар ду тӀаккха. Дика ду, Ӏадика йойла, массеран а марша Ӏойла. Ассаламу Ӏалайкум. Коронный жест. Всё будет Ичкерия. Ичкерия хир ю, Дала мукъ лахь.